Mai, mai, mai. Mai. Mai k'oˆ ma. สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ teˇ g'aˇ le le. Gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Maˇ gaˬ la sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le law haꞈ yuˬ chehˇ a ve le. Maˇ hpehꞈ, maˇ hpehꞈ. Teˇ hkui law daꞈ haˍ le, teˇ hkui law daꞈ haˍ le. Yaꞈ puiˉ aˬ ma awˬ chehˇ g'a caˇ le naˍ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chehˇ g'a caˇ le. Caˇ mehˍ chehˇ aw laˇ. Caˇ mehˍ maˇ caˇ mehˍ kaꞈ teˇ peuˬ k'oˆ laˇ mehˍ le. Maˇ g'a mawˬ daꞈ ve laiˉ haˉ gaˬ oˬ le. Nyi ma haˍ chehˇ aw le naˍ. Nyi ma haˍ chehˇ k'o nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ a tcuhˉ feu taˇ laˇ. Kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ laˇ. YouTube hpawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ laˇ. Chaw paˇ awˬ kaˇ ngaˬ chaw paˇ caˇ laˬ jaˇ la. Paˇ chehˇ leh feuˆ mehˆ lo. Awˬ hk'e le gaˬ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Mvuhˇ hpeuꞈ hiˉ naˍ riˍ chi gaˬ e puiˉ jaˇ k'oˆ ma maˇ te naˍ maˇ suhˍ. Awˬ chiˇ awˬ te caˇ le, yaꞈ puiˉ aˬ miˍ kehˉ k'awꞈ peu eˬ laˇ ve le awˬ chiˇ te chehˇ ve kaꞈ. Yaꞈ puiˉ aˬ vaˇ tu le, mehˍ leh tu le, mehˍ leh tu, mehˍ leh tu le, mehˍ leh tu leh awˬ วุ้นเส้น le hk'e te leh g'aˇ u geh awˬ hu caˇ ve le, hk'e te leh pehˇ suhˍ caˇ caˇ ve mehˍ le, pehˇ suhˍ le. Shiˍ la puiˉ dawˇ leh pehˇ suhˍ caˇ caˇ ve le. Maˇ shiˍ puiˉ k'o pehˇ suhˍ caˇ caˇ k'o shiˍ la puiˉ ceˇ mehˍ le. YouTube hpawˇ ve chaw kaꞈ le awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ teˇ chi awˇ g'aˇ loꞈ la awˬ lawn le yaꞈ sheh ma maˇ daꞈ leh le pa awˬ ve le. Yaꞈ sheh ma maˇ daꞈ leh pa awˬ ve le awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ le naˍ. Kaˇ daꞈ laˇ, aˬ ma te chehˇ ve le. สวัสดีครับ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ceˇ a pa caˬ lonˉ สวัสดีค่ะ Chehˇ sha laˇ, aˬ ma te chehˇ ve le. Meuˇ htuˉ awˬ hk'aw ไลฟ์สด te kuiˬ hk'aw hto laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le, kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, hto laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le. Aˉ hpiꞈ teꞈ lehꞈ ve ceˇ. Mvuhˇ hpeuꞈ k'o aˉ hpiꞈ teꞈ lehꞈ aˉ leh zuhꞈ k'o g'uˇ piˍ haw la mehˍ le. Aˉ hpiꞈ chi kaꞈ le maˇ caˇ k'o, awˬ caˇ maˇ mehˍ le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ caˇ maˇ jaˇ k'o le. Nyi ma suhˍ haw naˍ awˬ fuiˉ k'oˍ naˍ la ve le. Cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ caˇ le, cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ caˇ le, aˬ ma kaꞈ caˇ puˬ caˇ leuˉ law k'o venˇbaˆ k'oˆ ve le, Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ mehˍ le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ caˇ puˬ caˇ leuˉ leh a tcuhˉ caˇ jaˇ leh le, aˉ k'aꞈ yehˬ k'ai le. Caˇ puˬ caˇ leuˉ ve naˉ le. Cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ caˇ le, caˇ puˬ caˇ leuˉ k'o hk'e k'ai la ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le, teˇ g'aˇ le le, teˇ laꞈ sheh le le le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Nyiˇ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la oˬ mehˍ le. YouTube hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la oˬ le naˍ, 27 g'aˇ gaˬ la oˬ law mehˍ le, YouTube hpawˇ kaꞈ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, YouTube hpawˇ kaꞈ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le, teˇ g'aˇ le le le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ haˉ maˇ g'a mawˬ daꞈ ve nyi ma haˍ daꞈ chehˇ aw le naˍ le. Nyi ma haˍ chehˇ aw le naˍ, 31 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ le, YouTube hpawˇ kaꞈ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le, chaw pawˆ pawˆ chehˇ a ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ le. Awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ le g'a ga chehˇ piˇ a laˇ le, yawˇ hui kaꞈ Nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ le, yawˇ hui kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ piˇ le. A ma awˬ chiˇ caˇ le. You are lovely. Thank you very much. Suh ve ehˉ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Cuˇ cuˇ te feu laˇ chehˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve le, maˇ daꞈ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve le. Nyi ha suhˍ chi g'aˇ gaˬ la oˬ le, YouTube hpawˇ kaꞈ, Facebook hpawˇ le, page Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nawˬ hui ve awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ le g'a ga pehˍ piˇ a laˇ le. Awˬ ma awˬ chiˇ g'a caˇ le, laiˉ g'a caˇ daꞈ jaˇ le neˬ. Mehˍ leh tu hu caˇ ve mehˍ le, mehˍ leh tu le. Mehˍ aˬ lawˇ le, mehˍ leh tu g'a caˇ kaꞈ mehˍ aˬ mehˍ le. Mehˍ aˬ leh caˇ leh le, mehˍ leh tu ceˇ le, mehˍ aˬ leh caˇ leh le. Pehˇ shiˍ caˇ caˇ ve le, pehˇ shiˍ le. Shiˍ puiˉ la tuˬ naˉ le, pehˇ shiˍ hk'a dehꞈ caˇ caˇ le. Pehˇ shiˍ caˇ caˇ ve le, yaꞈ puiˉ le. Saˍ mvuh ku geh awˬ caˇ caˇ ve le, nehˆ te leh mehˍ caꞈ le. Caˇ mehˍ aˬ mehˍ le, caˇ mehˍ chehˇ aw le. Caˇ mehˍ maˇ caˇ mehˍ ve chi, mehˆ hpfuhˇ aˬ nyi le, mvuhˇ nyi ha pa ku awˬ viˉ hk'e le hpehꞈ la oˬ le, g'awˇ ehˍ chi fiˍ fiˍ le. Chu jaˇ ve le, chi teˇ ceuˬ chi a lo. Caˇ mehˍ ve yoˬ le, caˇ mehˍ le, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ aw le. Nyi ma maˇ sha kaꞈ caˇ mehˍ ve mehˍ le ngaˬ hk'e le. Nyi ma shaˍ maˇ sha k'o shaˍ caˇ mehˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chaw beuꞈ leh venˇbaˆ taˍ ve awˬ maˇ heˆ naˉ le, nyi ma maˇ sha ve ceh le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le loꞈ la peuˬ k'o, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ teˇ peuˬ le a ciˉ k'oˆ laˇ mehˍ le. Kaˇ daꞈ ve maˇ kaˇ daꞈ ve le hk'aˬ hk'e ve le. Suh ve ehˉ feu la kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, laꞈ naw puˍ lonˉ feu la kaꞈ awˬ bon uiˍ ve mehˍ le. A yoˬ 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 le. Saˍ laꞈ ma, naꞈ uˉ te puiˉ jaˇ ceˇ. Naꞈ uˉ te daꞈ la le teˇ g'aˇ le le le, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˬ dawˬ le, laˬ dawˬ k'o le. Teˇ geh naꞈ uˉ te daꞈ k'ai hpehꞈ ve le. Awˬ bon cawˬ ve liꞈ sa taˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ ve le. Naꞈ uˉ te feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ teˇ g'aˇ le le, le teˇ g'aˇ le le. Caˇ mehˍ maˇ caˇ mehˍ ve kaꞈ k'oˆ laˇ le, ngaˬ teˇ k'o caˇ mehˍ jaˇ maˇ caˇ kaꞈ caˇ mehˍ ve le. Aˉ hpiꞈ teꞈ lehꞈ kaꞈ mehˍ ve mehˍ le. Mehˆ hpfuhˇ aˬ nyi nyi le, caˇ mehˍ maˇ caˇ mehˍ ve mvuhˇ nyi ha pa ku viˉ hk'e le hpehꞈ la oˬ le. YouTube hpawˇ kaꞈ 46 g'aˇ gaˬ la oˬ law le, awˬ bon uiˍ jaˇ le, gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le le. Gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, loꞈ la oˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le. Aˬ htoꞈ ma awˬ chehˇ g'a caˇ le naˍ, bvuhꞈ peuˬ a nyi le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ hk'e le kaꞈ tuˉ teˇ feu laˇ law k'oˆ ma liꞈ maˇ bvuhꞈ feu laˇ mawˬ ngaˬ g'aw laˇ gaˇ ve awˬ tehˬ tehˬ k'o, YouTube hpawˇ kaꞈ bvuhꞈ feu laˇ hpehꞈ ve mehˍ le, YouTube hpawˇ ve Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ le. ฟังอยู่นะ ceˇ, yaꞈ puiˉ a lo chi kaꞈ hpaˍ k'ai ve vaiˉ jaˇ k'oˆ ma, yaꞈ puiˉ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon maˇ mawˬ neˬ, yawˇ caˇ mehˍ jaˇ leh aˉ k'aꞈ yehˬ g'uiˇ k'ai oˬ le, yawˇ a law chehˇ ve le teˇ hkui le. Ca puˍ ca leuˉ k'oˍ ve baˆ k'oˆ ve naˉ le. A lo, awˬ hkawˇ teˇ k'o kaˇ daꞈ a law le, ngaˬ kaꞈ chehˇ shiˍ yaˇ nyi oˬ le teˇ pawˆ lehˬ le. Law ling daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ le, law ling teˇ heˍ leh le daꞈ jaˇ ceˇ. Awˬ ha g'aˇ hpaˇ gaˬ la oˬ law mehˍ le. A lo, chi kaꞈ haw jaˇ, yaꞈ puiˉ haw jaˇ, nawˬ hui geh aˉ haw leh a. Kaˇ daꞈ jaˇ le, aˬ ma te leh nyi ma maˇ sha ve le. Chi le nyi ma kaꞈ sha htaˇ k'o sha le, maˇ sha htaˇ k'o maˇ sha ve yoˬ le chaw yaˇ oˬ. Hk'aˬ htaˇ hk'aˬ lo kaꞈ ha lehˬ tiˉ ha lehˬ ve tiˉ k'o maˇ heˆ oˬ le. Hk'aˬ htaˇ hk'aˬ lo kaꞈ ha lehˬ ve tiˉ te k'o le shu nyi ma suhˍ a naˍ hpawˇ caˉ daꞈ ve haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ te awˬ suhˍ k'ai la ve le. คืนนี้กินหมูกระทะ กินเนื้อหมูทุกวันเลยครับ ceˇ, a lo caˇ daꞈ jaˇ neˬ. กินกับไข่ดาวค่ะ ไม่มีกับข้าวค่ะ ce le. Ngaˬ kaꞈ mehˍ leh tu hu caˇ ve le, g'aˇ uˉ geh awˬ le. Aˬ maˇ caˇ kaꞈ mehˍ jaˇ k'oˆ ve k'oˆ yoˬ ce, yoˬ mehˍ ngaˬ kaꞈ mehˍ jaˇ. Law naˍ ve ce le, vaˇ tu caˇ ve yoˬ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ce le, vaˇ tu le. Caˇ tu k'oˆ cawˇ k'oˆ ma le, Laˇ huˍ chi tawˇ hkawˇ yehˇ ve vaˇ tu aꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve le. Caˇ tu k'oˆ laˇ k'o, a ciˉ na saˍ hehˉ le caˇ ve leh le. Vaˇ tu chaw a hk'e naˍ k'e naˉ le. Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le shiˍ tuˬ yoˬ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, saˍ laꞈ ma mehˍ. Aˬ ma tiˉ caˇ ve le ce, awˬ caˇ ve le, la pa hpawˇ maˇ haw ce, ceˇ mehˍ awˬ haw jaˇ le. Vaꞈ tiˉ paˍ saˍ caˇ ve ce a loˬ, saˍ kuˬ nyiˇ g'a te leh, aˉ hpiꞈ geh awˬ g'a te leh k'o mehˍ jaˇ le saˍ kuˬ nyiˇ le. Saˍ laꞈ ca hkaˉ bawˇ a ciˉ va lehˬ te le. Caˇ mehˍ jaˇ ce le. Gawˬ daꞈ jaˇ ce, caˬ yiˉ hk'aˆ awˬ le, caˬ yiˉ hk'aˆ le. Yaꞈ puiˉ awˬ, teˇ hkawꞈ le, naˉ uˉ te daꞈ law haˍ le. Caˬ yiˉ hk'aˆ ce le, ngaˬ mehˆ nyi, ngaˬ mehˆ nyi fawˉ caˇ ve ce, ngaˬ mehˆ nyi ehˉ caˇ g'a laˇ k'o, hkui leh mehˍ leh te caˇ le. A hpiˇ a leh hk'a dehꞈ keu leh hpehꞈ shehˍ leh te caˇ. Mehˍ jaˇ. Hk'a dehꞈ te, awˬ shehˍ hpaˇ ceh laˬ, awˬ shaˉ taˇ laˬ tcuh mehˍ laˇ. Awˬ shehˍ hpaˇ ceh laˬ. Laˬ awˬ le saˍ ca kaˇ nawˬ mawˇ awˬ hkawˇ hpaw law le. Ha lehˬ ha k'a le, ha lehˬ ha k'a สบาย สบาย le. Hk'a kaꞈ le le. Tawˆ la ve le, tawˆ la ve le. Suhˍ chi g'aˇ gaˬ laˇ-oˬ lawˉ mehˍ le, YouTube hpawˇ awˬ bon jaˇ le, YouTube hpawˇ le. Kanˇ hpehˇ hpehˇ awˬ kaꞈ yaꞈ puiˉ mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ. Nawˬ daꞈ puiˉ jaˇ ce, awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Uˉ mehˍ te lehꞈ ve ce laˇ, uˉ mehˍ te lehꞈ ve, uˉ mehˍ te lehꞈ ve le. Mehˍ haw sawˉ chaw kaꞈ na chehˇ ve ce le. บ้านดอย awˬ kaꞈ โควิด nyiˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ ve yoˬ yaꞈ nyi ce. Hk'aˬ lehˬ, บ้านดอย laˇ oˬ le. Chi daˇ awˬ kaꞈ law na ve yoˬ. Liꞈ hkawˇ k'a puiˉ jaˇ neˬ ce. Awˬ bon jaˇ le. Ngaˬ mehˆ nyi ehˉ fawˉ ca ve ce, a sheh teˇ g'aˇ le. Ngaˬ mehˆ nyi ehˉ ca g'a laˇ k'o, hkui lehˬ mehˍ lehˬ te caˇ k'oˆ ve le. Awˬ hk'e le, taˍ yoˬ le hk'e k'o le. Aˉ loˬ mvuhˬ g'a caˇ jaˇ law le, mvuhˬ chaw nyiˇ le. Awˬ ha feu laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve naˉ le. Awˬ hpaꞈ maˇ gaˬ laˇ kaꞈ le. Awˬ hpaꞈ maˇ gaˬ laˇ kaꞈ awˬ ha feu laˇ kaꞈ ha lehˬ ve mehˍ le, mvuhˬ chaw nyiˇ g'a caˇ jaˇ awˬ lawn le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le. Awˬ hk'e taˍ yoˬ le hk'e k'o, saˍ ca hkaˉ bon nawˬ mehˉ jaˇ ce k'oˆ ma. Awˬ hk'e teˇ nyiˇ shehˆ taˍ yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ g'a miˇ laˇ le awˬ. Choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu lehˬ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˇ laˇ ve mehˍ. Awˬ hk'e le ngaˬ kaꞈ สวัสดีครับ le hk'awꞈ nawˉ a ciˉ lehˬ lawˬ k'aꞈ yehˬ k'aw lo e chehˇ leh le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le awˬ viˉ awˬ nyi, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ le, YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ le, Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ naˉ, nyi leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Nyi haˉ maˇ g'a mawˬ daꞈ ve dawˇ nawˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o le yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ meh lehˬ, Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui YouTube hpawˇ law k'o le, Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, Htaiˇ miˬguiˬ ve Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ k'oˆ ve le. Hk'e te leh Facebook hpawˇ law k'o le เพจ Htaiˇ Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve เพจ awˬ hk'aw lo ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ meunˍ g'aˇ maˇ biˇ sheˍ le, teˇ meunˍ g'aˇ maˇ biˇ sheˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ teˇ ไลค์ teˇ g'aˇ teˇ แชร์ le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ awˬ g'aˇ piˇ laˇ le. YouTube hpawˇ kaꞈ le, co lo k'o ehˉ kaꞈ tcuhˇ g'a ga hiˆ laˇ le, awˬ yanˇ caw caw le ngaˬ hui ma ไลฟ์สด te laˇ k'o le g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ naˉ le. YouTube hpawˇ k'o teˇ meunˍ ngaˇ hinˉ g'a ve law mehˍ le, teˇ hkui hk'e teˇ meunˍ teˇ hinˉ leh awˬ hk'e awˬ leuˉ gaˬ law le. Awˬ bon jaˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le. subscribe le, subscribe g'a ga te laˇ le, กดติดตาม subscribe leh awˬ hk'e cu lo ehˉ g'a nyiˇ la ve teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o awˬ hk'e 95 g'aˇ nyi chehˇ a law le. Yaꞈ hk'aˇ laꞈ maˇ peuˬ piˇ a laˇ ve awˬ hk'e 10 g'aˇ ceh tiˉ cawˬ law le. Teˇ g'aˇ le kaꞈ laꞈ maˇ peuˬ nyiˇ keu laˇ sheˍ le, nyi chehˇ ve teˇ g'aˇ le. 95 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Hk'e k'o le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ teˇ nyi yoˬ le. Yaꞈ nyi suhˉ peuˬ teˇ nyi ha pa suhˉ ngaˇ nyi suhˍ ha pa gaˬ ve le, July ha pa. July ha pa naˉ le, yaꞈ nyi chi awˬ laˇ nyi mehˍ le. Laˇ nyi hpehꞈ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, yuˬ veu laˇ ve awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law cawˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ liꞈ sa taˇ hpawˇ nyi nyi k'o le, dawˇ hkiˉ dawˇ haˍ ve yoˬ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'a suhˍ laiˉ ceuˬ laiˉ a naˍ kaꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ hpehꞈ maˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ law le, gu teh taˍ ve awˬ lawn lonˉ ma ceh k'oˆ a haˍ le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ le, yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve leh le, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai tuˬ ve naˉ le. Peuˬ taˉ k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ a naˍ COVID 19 htaꞈ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. K'awꞈ peuˬ taˉ k'o, maˇ heˆ le. K'awꞈ peuˬ taˉ k'o le, a naˍ COVID htaꞈ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ le yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ a ve naˉ le. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo loꞈ la k'o, a ma maˇ te k'o 20,000 baꞈ muiˉ k'o naˉ, CM le, CM Chana application chi awˬ hk'aw lo maˇ ลงทะเบียน k'o 20,000 baꞈ muiˉ ve ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw le, a meuꞈ teˇ hkui chi ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh, laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, Ceˇ haˉ awˬ chehˇ a ve Ceˇ maiˍ laˬ hpehꞈ aw laˇ k'oˆ laˇ ve le. Chi ve awˬ lawn kaꞈ meuꞈ teˇ hkui k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, laiˉ law cawˬ ve naˉ le, chi tcuh sehˆ ve awˬ lawn naˉ le. Hk'e te leh Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ โรงพยาบาลสนาม k'awꞈ hpaw tuˬ ve kaꞈ le, chi ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaˇ si hk'aˬ nyiˇ ceuˬ naˉ shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Chi teˇ hkui awˬ hk'e nyiˇ ceuˬ ceh tiˉ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ yuˬ loꞈ la tuˬ ve hk'aˬ nyiˇ ceuˬ naˉ, yuˬ loꞈ la tuˬ ve kaꞈ nyiˇ ceuˬ k'awꞈ yuˬ la tuˬ law le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ ve hk'a peu-eˬ naˆ tsuhˇ vaˇ si naˉ le, รัฐบาล piˇ laˇ ve nyiˇ ceuˬ leh, hpu g'a vuiˬ juˆ ve nyiˇ ceuˬ hk'e k'awꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ le. A meuꞈ teˇ hkui chi ve awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ htaꞈ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ ve mehˍ le. A meuꞈ teˇ hkui teˇ geh kaˇ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o chi teˇ hkui mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ haˆ paoˇ heꞈ le shaˍ caˬ hkaˇ bon le. Awˬ hk'e le awˬ bon jaˇ le. Laiˉ haˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a hpfuhˇ daꞈ ve pa taw leh awˬ hk'e, yaꞈ puiˉ haˉ k'awꞈ tawˆ la hk'e naˬ k'awꞈ k'ai le teˇ pawˆ. Hk'e kaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi teˇ nyi g'a taˍ ve chi awˬ hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw lo le, mvuhˇ yeˬ laˬ ve chi awˬ hk'e a ciˉ iˍ law le. Awˬ na teˇ taw lo teˇ ha ve aꞈ 10% hk'e ceh laˬ law mehˍ le. Teˇ ha ve aꞈ 10% le. Hk'e te leh awˬ hk'e 10% ve chi awˬ k'awꞈ hk'e teˇ hk'aˇ behˬ hoˆ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e, แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน พะเยา น่าน leh ตาก awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve law le. Yaꞈ nyi chi awˬ mvuhˇ yeˬ iˉ jaˇ law mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ hk'e te leh awˬ hk'e, haw hk'a cawehˇ haw ve le. A ma te le hk'a cawehˇ haw k'oˆ le, k'oˆ law k'o awˬ hk'e, chi teˇ hkui ve อุณหภูมิ chi awˬ hk'e tehˆ g'a ve 34 te leh 39 hk'a gaˬ cawˬ ve law mehˍ le. Haw jaˇ ve awˬ shaˉ yoˬ le. Hk'e k'o haw jaˇ ve mehˍ chi ve awˬ hk'e, mvuhˇ cha hkui ve awˬ yanˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ ve, chi teˇ hkui mvuhˇ yeˬ hkui mehˍ le hk'e kaꞈ. Hk'e te leh le k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, peuˬ laˇ htaˇ ve teˇ suhˉ htaˇ law k'o le mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ puiˉ loꞈ la tuˬ k'oˆ a ve le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ haw chi awˬ hk'aˇ pa k'ai law le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ teˇ puiˉ lonˉ k'awꞈ loꞈ la tuˬ ve chi le ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh, 11 nyi ve awˬ yanˇ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ teˇ puiˉ lonˉ k'awꞈ tzuhˆ k'ai ve mvuhˇ haw hk'aˇ pa laˇ ve le. Chi yaꞈ nyi leh le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai tuˬ ve mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve le, liꞈ sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi a naˍ COVID htaꞈ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn le teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ ve laˇ leh, k'oˆ maˍ laˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Hk'e k'o, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon yawˇ รายงาน laˇ piˇ le, liꞈ sa taˇ chi ve awˬ lawn le. Hk'e le. Oˇ hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi yawˇ hehˉ dawˇ maˇ heˆ law mehˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi chi awˬ hk'e สถิติ yoˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ teˇ nyi. Hk'e k'o yaꞈ nyi chaw naˬ awˬ suhˉ tehˆ g'a ve hk'aˬ nyi g'aˇ le k'oˆ law k'o awˬ hk'e chi teˇ hkui tehˆ g'a ve le, yaꞈ shawˉ htaˇ ve mehˍ le chi awˬ hk'e 6166 g'aˇ cawˬ law le. Yaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo 6166 g'aˇ. Hk'e k'o 6166 g'aˇ ve chi hk'awꞈ hk'awꞈ hk'e laˬ ve le k'oˆ law k'o hk'e, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo loꞈ la ve kaꞈ 12 g'aˇ cawˬ law le. Hk'e te leh, htawnˍ yaˇ awˬ hk'aw lo le, htawnˍ yehˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ 84 g'aˇ le. Hk'e k'o hk'e, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve le, awˬ leuˉ k'o 6000 g'aˇ hk'e te maˇ cawˬ ve law meh le, nyi tehˆ g'a ve naˉ. Chi hk'e te leh awˬ hk'e, hk'a peu-eˬ pawˆ lo k'o, 239,000 leh awˬ hk'e 233 g'aˇ gaˬ law meh le. 280,000 g'aˇ hpaˆ gaˬ ve le, chi teˇ hkui a naˍ COVID hpehꞈ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ ve k'oˆ ve meh le. Hk'e te leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e, chaw suh ve kaꞈ 50 g'aˇ k'awꞈ k'ai law meh le. Yaꞈ nyi teˇ nyi tiˉ ve awˬ hk'aw lo chaw a naˍ geh leh awˬ hk'e suh ve kaꞈ 50 g'aˇ, 50 g'aˇ le, maˇ ve caˇ laˇ yoˬ le. Hk'e te leh hk'a peu-eˬ pawˆ law k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 2276 g'aˇ gaˬ law ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chaw le. A naˍ geh leh awˬ hk'e suh ve le, 2276 g'aˇ le. Oˬ, maˇ ve caˇ laˇ yoˬ meh le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le. Laiˉ g'aˇ ngaˬ dawˇ ve le, na nyi tuˬ ve tawˇ hkawˇ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Aˬ ma te leh k'o, chi teˇ ceuˬ meh a naˍ COVID pehˉ daꞈ ve maˇ jaˇ k'oˆ ma, teˇ nyi ve a le, 5000, 6000 g'aˇ, 4000 g'aˇ kaꞈ cawˬ ve le. Hk'e k'o naˬ leh chaw suh ve kaꞈ le, 40 g'aˇ, 50 g'aˇ, 60 g'aˇ kaꞈ gaˬ ve meh le, chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo le. Chi ve lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui le, a naˍ COVID awˬ pfuhˇ ma สายพันธุ์ Delta k'oˆ ve le. Chi teˇ hkui kuˇ htiꞈ ve awˬ hk'aw lo tehˆ g'a ve 70% gaˬ law ceˇ, สายพันธุ์ Delta pehˉ loꞈ la ve le. Chi ve vaiˇ jaˇ ve le, chi teˇ caꞈ chi hk'e oˇ ve India le, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ k'oˆ naˉ ngaˬ hui k'o India, India mvuhˇmiˬ ve awˬ pfuhˇ ma teˇ caꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'e geh vaiˇ leh suh vaiˇ ve k'oˆ ve, awˬ pfuhˇ ma chi teˇ caꞈ le hpehꞈ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui kaꞈ le, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve le, สายพันธุ์ Delta k'oˆ ve chi le, awˬ pfuhˇ ma kaꞈ teˇ ceuˬ k'awꞈ yaꞈ k'ai awˬ lawn ceˇ. พิเศษ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la law ceˇ meh le. Delta, Delta plus k'oˆ ve ceˇ. Plus k'oˆ laˇ ve, Delta teˇ kaꞈ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ taˆ e ve naˉ, teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ taˆ e ve. Delta k'oˆ ve chi tawˇ paˉ Delta chi k'awˇ hk'e ceh law k'o, chi ve awˬ hk'e plus k'awꞈ te laˇ k'o, teˇ chi hk'e k'ai ve le. Oˇ ve teˇ hk'ehꞈ k'oˆ ve, COVID hpehꞈ ve maˇ heˆ, awˬ liˇ tcuhˍ ve awˬ maˍ caˉ leh tawˇ yaw leh hk'e k'ai ve le. Awˬ caˉ leh g'uiˇ taˆ la ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ pfuhˇ ma chi teˇ yaꞈ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo pehˉ daꞈ ve le, teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 70% hk'e gaˬ law ceˇ le, kuˇ htiꞈ teˇ taw hpawˇ meh le. Hk'e te leh ceˇ maˬ hk'aˬ hk'e k'ai naˉ shaˍ ca hkaˇ ceˇ maˬ kaꞈ, a suhˉ teˇ nyi 14 g'aˇ yaꞈ shawˉ ngaˬ maˇ g'a nyi nyi le hk'e kaꞈ, chi teˇ hkui ngaˬ yaˇ liꞈ henˇ kuiˬ ve saˍ laꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te laˬ law le. Yaꞈ nyi ceˇ maˬ kaꞈ oˇ ve kaꞈ shehˆ g'aˇ naˬ k'awꞈ loꞈ la ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e, a laˬ 20 g'aˇ k'ai ve law mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ hk'a dehꞈ faˍ loˍ mehˍ le ngaˬ hui viˉ teˇ hpaˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui naˆ tsuhˇ juˆ faˍ ve chi kaꞈ maˇ g'a law ceˇ mehˍ, maˇ g'a law ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui nyi ma taˇ uiˍ naˉ le, naˆ tsuhˇ juˆ faˍ leh kuˇ e te leh ngaˬ maˇ pehˉ g'a-o maˇ hpehꞈ-o k'oˆ leh le kuˇ e te a maˇ hpehꞈ law mehˍ le. Awˬ lawn k'o 100% faˍ laˇ maˇ g'a ceˇ. Mawˇ saˍ laꞈ g'oˍ kaꞈ le naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ biˇ-oˬ ceˇ nyiˇ g'oꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le g'a faˍ ve yoˬ le, maˇ faˍ k'o maˇ hpehꞈ le. G'a faˍ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve mawꞈ k'aw hk'a leh beh. Mawꞈ k'aw ceh tiˉ meh le naˬ hk'awˇ kaꞈ, mawꞈ k'aw ceh taˇ beh le. Shaˉ g'awˬ hk'aw a k'o shaˉ g'awˬ hk'aw, shaˉ g'awˬ hk'aw k'o naˬ hk'awˇ hk'aw leh mawꞈ k'aw hk'aw naˉ, chi nyiˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ loꞈ e gaˬ ve yoˬ. Nawˬ hui leh mawꞈ k'aw leh naˬ hk'awˇ hk'a dehꞈ beh g'a law k'o, oˇ ve chi awˬ hk'e hk'a dehꞈ faˍ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o laꞈ sheh, laꞈ sheh teˇ g'uiˬ, alcohol yehˇ leh hk'e laꞈ sheh hk'a dehꞈ tsuhˇ le. Teˇ maˬ law k'o nyiˇ maˬ law k'o hk'e ngaˬ hui sha pehˍ teˇ g'uiˬ yehˇ leh hk'e hk'a dehꞈ shehˆ nyi ve maˇ cawˬ law k'o naˉ, sha pehˍ hk'a dehꞈ shehˆ chi leh laꞈ sheh tsuhˇ k'oˆ chehˇ ve le. A shu yawˇ awˬ to yawˇ le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ faˍ chehˇ taˍ loˬ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi maˇ taˆ la ve htaꞈ mawˬ ve pa taw, hk'e k'o hk'e Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi nyi sheˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve kanˉ te paˍ teˇ pawˆ yawˇ hui k'awꞈ tehˆ g'a ve, yaꞈ nyi chaw naˬ awˬ suhˉ teˇ 17 g'aˇ. Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw le, aˉ nyi htaˇ awˬ hk'e hkawꞈ g'aˇ ceh dawˇ ve, yawˇ laˇ awˬ lawn k'awꞈ dawˇ ve naˉ, yaꞈ nyi 17 g'aˇ law mehˍ le. Hk'e k'o 17 g'aˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ tehˆ g'a ve, yawˇ hui awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o yawˇ hk'awꞈ hk'e hk'e hk'aˇ k'ai naˍ maˇ suhˍ-oˬ. Chi a pa taw leh ngaˬ dawˇ law k'o awˬ meuˇ awˬ meuˇ chi hk'e te leh awˬ hk'e a sheh teˇ hkui nawˬ k'oˆ hk'e le, chaw naˬ haꞈ shaˉ kuiˬ kaꞈ awˬ suhˉ kaꞈ teˇ pawˆ a sheh yawˇ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ piˇ ve awˬ hk'e k'o, chaw naˬ 17 g'aˇ tehˆ g'a ve chi awˬ hk'e, Chi teˇ hkui pawˆ law k'o hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, ciˇ mehˍ ve awˬ hk'e, 4209 g'aˇ gaˬ ve mehˍ le. 4209 g'aˇ. Te k'ai te laˬ k'o 5000 kaꞈ k'ai tuˬ leh naˍ maˇ suhˍ mehˍ le, maˇ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e, chaw suh teˇ maˇ cawˬ lawˬ le. 4209 g'aˇ ve chi awˬ hk'aw lo le, 4110 g'aˇ chi awˬ hk'e gu na leh aˉ hk'aw k'oꞈ e ve law mehˍ le, 73 g'aˇ naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'aˉ taˍ sheˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh, ceˇ hehˇ hkawˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ nyi sheˍ le, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ oˬ yaˇ, ceˇ hehˇ lo kaꞈ hk'a caweh chehˇ maˇ ve htaꞈ pa taw le. Yaꞈ nyi ha pa suhˉ 5 nyi July ha pa ve awˬ hk'aw lo ceˇ hehˇ awˬ kaꞈ chaw naˬ awˬ suhˉ 10 g'aˇ tehꞈ maˇ k'awꞈ tehˆ g'a taˍ law mehˍ le. 10 g'aˇ, 10 g'aˇ leh hk'e awˬ piˍ hk'a peu-eˬ pawˆ law k'o, 1047 g'aˇ gaˬ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 1047 g'aˇ gaˬ oˬ le. A suhˉ htaˇ law k'o 1000 gaˬ tuˬ naˍ k'oˆ leh teˇ hkui awˬ leuˉ kaꞈ k'awꞈ k'ai law, 1100 kaꞈ k'awꞈ k'ai te chehˇ law mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, 10 g'aˇ ve hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ teˇ hk'aˇ tehˆ g'a taˍ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย awˬ hk'aw lo shehˆ g'aˇ law mehˍ le. อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย. Hk'e te leh awˬ hk'e อำเภอเทิง kaꞈ teˇ g'aˇ le, teˇ g'aˇ. A shehˆ อำเภอเมือง hk'aw 295 g'aˇ gaˬ law mehˍ le. Hk'e k'o อำเภอเมือง chi kaꞈ nyiˇ shehˆ ha k'ai tuˬ leh, te k'ai te laˬ k'o, hk'e k'o อำเภอเทิง kaꞈ teˇ g'aˇ mehˍ le. อำเภอเทิง chi awˬ hk'e 155 g'aˇ gaˬ law le. Hk'e k'o อำเภอพาน teˇ g'aˇ le, อำเภอพาน teˇ g'aˇ k'awꞈ pawˆ leh 71 g'aˇ gaˬ law le. Hk'e te leh awˬ nu teˇ kaꞈ Ciˇ hkawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le, Ciˇ hkawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ pawˆ law k'o 36 g'aˇ k'ai ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ leuˉ nyiˇ g'aˇ chi hk'e อำเภอแม่จัน อำเภอแม่จัน chi ngaˬ hui hk'aw yaˇ lawˬ yaˇ kaꞈ hk'a caweh chehˇ maˇ yoˬ mehˍ le. Mvuhˇ kaꞈ chi htaꞈ pa taw leh hk'e mvuhˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a laˇ ve pa taw, teˇ hkui อำเภอแม่จัน awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a peu-eˬ ve 19 g'aˇ naˉ le. Chi ve hk'e a suhˉ htaˇ ve kaꞈ te leh yaꞈ nyi awˬ suhˉ tehˆ g'a ve kaꞈ k'oˆ ve le. Hk'e k'o hk'e 10 g'aˇ tehˆ g'a ve chi hk'a peu-eˬ ve yoˬ le. 10 g'aˇ ve chaw le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le, laiˉ kaꞈ laiˉ te le, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ maˇ ve law le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve law k'o kaꞈ le, hk'a peu-eˬ ve law k'o kaꞈ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ le 6000 g'aˇ hpaˆ gaˬ ve law le. Hk'aw hk'aw guˇ jaˇ. Awˬ tzuhꞈ caˉ leh le, awˬ viˉ teˇ hpaˍ lawˬ hkawˇ yoˬ mehˍ le. K'o iˉ kaˆ chi taw piˇ haꞈ le, teˇ hkui awˬ miˇ ma chaw teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ leh naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hkehˇ la-oˬ le hk'e k'o, hkehˇ la-oˬ le teˇ pawˆ teˇ hk'aw le, yaˇ kaꞈ iˉ kaˆ yuˬ laˇ ceh mehˍ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ. Yaˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ yuˬ laˇ lo le, a sheh k'o teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ yuˬ laˇ te leh g'a k'awꞈ te laˇ k'o, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ iˉ kaˆ k'awꞈ yuˬ laˇ ve le. Awˬ pa teˇ pawˆ yaˇ, teˇ pawˆ yuˬ laˇ hkawˇ yaꞈ. Pa teˇ neh ma heˆ chi ma ma dawˬ maˇ hpehꞈ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ naˉ le. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve chi awˬ le, k'awꞈ maˇ taˆ la ve naˉ le. Hk'e te leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ nyi k'ai kaꞈ le k'awꞈ maˇ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le teˇ pawˆ โรงพยาบาลสนาม k'oˆ ve le cawˬ ศูนย์ประชุม hpawˇ le, teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpaw tuˬ awˬ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ. Peuˬ laˇ htaˇ law k'o huˉ oˬ ve mehˍ le ศูนย์ประชุม chi le cawˬ โรงพยาบาลสนาม te a ve chi le, huˉ aˉ oˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o naˬ ve chaw maˇ maˇ oˬ leh le yawˇ la maˇ jaˇ oˬ leh, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ศูนย์ประชุม hpawˇ โรงพยาบาลสนาม hpaw tuˬ ve le teˇ pawˆ k'awꞈ gu ve ceˇ. Hk'a peu-eˬ 250 k'oꞈ-e hk'e gu teh taˍ ve ceˇ. Hk'e te leh shawˉ pawˍ le ha pa suhˉ hkawꞈ nyi htaˇ le, taˍ yehˇ k'ai hpehꞈ, taˍ yehˇ k'ai hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi ve aˬ nyi a nyi laˇ k'o le, awˬ hk'aˇ lehˬ le, mawˬ mehˍ le โรงพยาบาลสนาม gu a laˇ k'o le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ faˍ le awˬ leuˉ awˬ maˇ k'oˆ k'ai le. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ a nyi le เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ โรงพยาบาลสนาม huˉ oˬ ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw laˇ ve chi le, shawˉ pawˍ liꞈ sa taˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ naˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ lawˬ naˍ mehˍ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o เชียงใหม่ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ a laˇ k'o ngaˬ dawˇ k'o awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le, สติ te oˬ loˬ mehˍ le. เชียงราย เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ngaˬ hui teˇ hpaˍ chehˇ ve, chi ve awˬ ti awˬ hk'aw lo lehˬ k'oˆ gaˇ ve a suhˉ htaˇ ngaˬ hui a suhˉ teˇ suhˉ nawˬ hui a sa taˇ piˇ laˇ chehˇ ve naˉ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw laˬ leh awˬ hk'e เชียงใหม่ ca hpaw chehˇ la ve hk'a caweh cawˬ maˇ k'oˆ ve a pa taw leh awˬ hk'e chi teˇ hkui awˬ tawˆ la oˬ ve le a naˍ ca pawˍ a laˇ ve naˉ, pawˍ a laˇ ve a pa taw leh awˬ hk'e yaꞈ nyi tehˆ g'a ve 17 g'aˇ tehˆ g'a ve chi awˬ hk'e yawˇ hui 17 g'aˇ ve chi awˬ tehˆ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ maˇ tehˆ g'a sheˍ ve le. K'oˍ lonˉ ca te tuˬ chehˇ ve kaꞈ chaw peh jaˇ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, hk'e k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui Ceˇ mehˍ hk'aw lo kanˉ te paˍ le, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ naˉ chehˇ sha cawˬ sha pawˆ ve yawˇ hui kaꞈ, chi teˇ hkui awˬ hk'e โรงพยาบาลสนาม tehꞈ k'oˆ ve, chaw naˍ leh awˬ hk'e ca teh kuiˬ le, a naˍ โควิด chi awˬ hk'e shu geh awˬ kaꞈ ca teh hpehꞈ mehˆ leh, shu geh awˬ chehˇ a leh teˇ geh chehˇ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le hk'e k'o, Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ โรงพยาบาลสนาม kaꞈ g'a k'awꞈ hpaw tuˬ ve, Ceˇ mehˍ le shawˉ pawˍ taˍ hpaw leh yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Teˇ nyi ve a laiˉ chi g'aˇ pehˇ a laˇ k'o le suhˉ yoˬ, 10 g'aˇ awˬ hk'oˆ ve, 10 g'aˇ awˬ hk'oˆ te a laˇ k'o hk'e, chi ve a naˍ chi hk'e le ve nehˉ daꞈ puiˉ ve chi awˬ bawehˇ chi awˬ hk'e โรงพยาบาล teˇ kaˬ ve chi awˬ hk'e hk'aˬ nyiˇ kaˬ maˇ cawˬ le. Yawˇ ve kuiˬ hk'aˬ nyiˇ bawehˇ, awˬ bawehˇ hk'aˬ nyiˇ bawehˇ maˇ cawˬ naˉ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e yawˇ chi awˬ hk'e teˇ moˍ lonˉ shu geh ca iˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve yawˇ hk'e teˇ kaˬ awˬ bawehˇ g'a te leh g'a chehˇ tcuh ve k'o chaw chi teˇ moˍ a le. Hk'e k'o, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ leh hpaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le Ceˇ mehˍ awˬ hk'aw lo liꞈ henˇ yehˬ laiˉ kaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ online k'awꞈ henˇ ve ceˇ. Maˇ heˆ law k'o peuˬ laˬ ve teˇ nyi suhˉ law k'o le, yawˇ hui pa henˇ daꞈ ve le, teˇ suhˉ teˇ moˍ mehˆ kaꞈ teˇ nyi teˇ moˍ te leh le, pa henˇ daꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le a naˍ โควิด chi 17 g'aˇ k'awꞈ pehˇ daꞈ k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw le, chi teˇ hkui liꞈ henˇ cawˇ yehˬ yuˇ hpaˇ laˇ hk'e k'o kaꞈ le, ha pa suhˉ suhˍ nyi law k'o le, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ maˇ henˇ la tcuh ceˇ, aˉ hk'aw chehˇ leh online k'awꞈ caˉ henˇ tcuh k'ai ve ceˇ mehˍ. Shawˉ teˇ nyi oˇ nyiˇ moˍ teˇ moˍ le กลุ่ม A กลุ่ม B k'ai k'o le hoˆ ve ceˇ le. Yaꞈ sheh saˍ laꞈ hkuˆ kaꞈ liꞈ gaˬ laˇ oˬ le. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ le chi teˇ hkui pa haˉ hk'a cawˇ e cawˬ ve law mehˍ le. Yaˇ ehˉ laiˉ g'aˇ law k'o yehˇ tuˬ ve online henˇ tuˬ ve awˬ hk'e awˬ hk'aˇ maˇ lawꞈ le. Hk'e k'o dawˇ haˍ ve le, shu aꞈ maˇ g'aꞈ mi la liꞈ maˇ henˇ g'a la ve aꞈ hkiˉ ve le. Cuˇ caˇ puiˉ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ law k'o naˉ le hk'e k'o, awˬ hk'e awˬ hk'aˇ maˇ lawꞈ ve teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pa awˬ e law k'o, haˍ g'awˇ ve naˉ le โทรศัพท์ kaꞈ maˇ cawˬ, internet kaꞈ keu piˇ maˇ g'a le hk'e k'o, yaˇ ehˉ awˬ pon kaꞈ hk'a cawˇ e hpehꞈ haˍ chehˇ ve le. Liꞈ maˇ g'a henˇ le yoˬ hk'e k'o, liꞈ maˇ g'a henˇ online hpawˇ tiˉ yehˆ k'oˆ ve le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ internet maˇ cawˬ le hk'e k'o hk'a cawˇ e haꞈ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'aw hk'oˆ hpawˇ tuˉ k'o โควิด hk'e taw maˇ pehˇ law le meuˇ hk'aw hpawˇ mehˆ k'o le. Hk'e k'o hk'aw hk'oˆ law k'o yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ kaꞈ hpawˇ a kuiˬ k'o hpawˇ leh hk'e te henˇ chehˇ ve le. Meuˇ hk'aw chaw maˇ pfuhˇ piˇ k'o hk'aw hk'oˆ chi a naˍ laꞈ ka laˉ noˆ laˬ ve maˇ cawˬ ve pa taw leh hk'e hk'aw hk'oˆ k'o, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpawˇ a leh hk'e liꞈ henˇ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ meuˇ hk'aw chi awˬ hk'e yaꞈ nyi teˇ nyi k'awꞈ taˍ henˇ leh shawˉ k'awꞈ henˇ k'o hpaꞈ nyi awˬ k'o, hpaꞈ nyi leh g'uˇ suhˍ k'ai law k'o hk'e g'a jehˇ ve law mehˍ le. Hk'e te leh online g'a henˇ ve hk'e k'o, มหาลัยเชียงใหม่ kaꞈ online g'a henˇ ceˇ chi teˇ hkeu le hk'a peu-eˬ, teˇ hkeu ve naˉ, maˇ hpaw ve, maˇ hpaw ve le. Hk'e k'o, a naˍ pehˇ vuiˬ laˇ ve aꞈ hkiˉ ve naˉ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi kaꞈ Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le saˍ caˬ hkaˇ bon yaˇ ehˉ kaꞈ dawˇ maˇ jaˇ ve le k'oˆ ve, Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo ve liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ meh bvuhˬ ve teˇ kaꞈ yoˬ le. Chi kaꞈ le liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ meh awˬ maˇ htiꞈ oˬ hehˉ le. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ ม.2 henˇ chehˇ ve ceˇ yaˇ miˇ ma ehˉ le. Yaꞈ shawˉ le liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ laˬ leh le shehˆ htehꞈ teˇ htehꞈ ve awˬ hk'aw lo pawˆ ci la ve ceˇ. Yawˇ dawˇ maˇ ve naˉ le yawˇ awˬ to suh tuˬ te ve naˉ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ suh law ceˇ. Hk'e te leh suhˉ yuˬ มหาราช awˬ hk'aw lo k'awꞈ yuˬ loꞈ e leh haꞈ shaˉ piˇ chehˇ awˬ ve naˉ le chi teˇ hkui le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e taw jaˇ ve tuˉ k'o maˇ suh le shehˆ htehꞈ pawˆ ci la ve ceˇ. Shehˆ htehꞈ k'o mvuh jaˇ ve le, shehˆ htehꞈ ve le. Hkui g'awˇ teˇ hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suh le awˬ mvuhꞈ ku le hk'e k'o, maˇ tuˉ k'o maˇ suh te le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ shehˆ htehꞈ pawˆ ci la ve le dawˇ a nyi le. Hk'e te leh saˍ laꞈ hkuˇ awˬ lawn htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi ve chi le. Yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ chaw liꞈ henˇ ve maˇ g'aꞈ mi ve le shu hk'aˇ suh maˇ g'aꞈ mi naˉ liꞈ henˇ maˇ g'a ve. Hk'e k'o aˉ hk'aw chehˇ kaꞈ le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o yehˬ k'a hk'aw pa haˉ cawˬ ve le awˬ pa awˬ e yaˇ maˇ na g'a ve awˬ pa awˬ e maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ hk'e k'o le, laiˉ ceuˬ hpawˇ ve yaˇ ehˉ kaꞈ dawˇ maˇ ve le liꞈ henˇ kaꞈ maˇ g'a le yehˬ k'a hk'aw kaꞈ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ te laˇ k'o yaˇ kaꞈ nyi ma le nyi ma taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve naˉ le. G'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve le hk'e k'o g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ hk'e k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ le, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e kaꞈ hpuˆ dawˇ nyi yaˇ gaˬ awˬ lawn mehˍ le. Nyi haˉ hkawˇ ceh tiˉ na tcuh tuˬ maˇ heˆ law le nyi haˉ kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ dawˇ chehˇ ve le k'oˆ laˇ gaˇ ve hkawˇ kaꞈ na cawˇ lawˬ le chaw yaˇ chaw. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ le nyi ma hk'aw cawˬ leh maˇ k'oˆ tawˆ la k'o le, oˇ ve chaw jaˇ oˬ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le ngaˬ hui aˉ hk'aw lo kaꞈ a yiˇ hk'a dehꞈ g'a te ve yoˬ. Peuˬ laˬ ve teˇ nyi suhˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh k'oˆ ve kaꞈ maˇ jaˇ le awˬ hk'aw nawˉ ca k'awꞈ g'aꞈ nyi a nyi sheˍ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, ngaˬ hui kaꞈ chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, awˬ pa awˬ e maˇ k'oˆ, awˬ puˍ awˬ pi maˇ k'oˆ naˉ, ngaˬ hui chi awˬ hk'e kanˉ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ k'awꞈ g'a te leh awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ dawˇ maˇ ve awˬ pa taw yaˇ hkawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ na gaˇ ve naˉ teˇ hkui teˇ yanˇ law k'o, Yaˇ k'o yaˇ liꞈ k'awꞈ hiˉ cawˇ, shu hk'e le chi hk'e oˇ hk'e k'awꞈ k'oˆ kaˇ laˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ nawˬ dawˇ nyi le. Hpu kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ, yaˇ kaꞈ chi ve heuˆ a ceˇ, oˇ ve heuˆ a ceˇ, chi maˇ te maˇ hpehꞈ k'oˆ laˇ k'o, chaw mawˇ kaꞈ chaw mawˇ dawˇ maˇ jaˇ ve, chaw mawˇ kaꞈ g'uˇ suhˍ lawˬ lawˬ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yaˇ teˇ hpaˍ leh, ngaˬ pa ngaˬ e-oˬ chi hk'e vuiˬ a, oˇ hk'e ve vuiˬ a, maˇ vuiˬ laˇ maˇ hpehꞈ, ngaˬ liꞈ hiˉ maˇ g'a k'oˆ laˇ k'o, hk'e k'o ngaˬ hui teˇ pawˆ pawˆ uˉ nawˬ nehˆ hk'aw kanˉ te maˇ jaˇ pa taw leh, yaˇ ca diˇ kuiˬ a naˉ mehˆ kaꞈ tawˇ maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ g'uiˬ ca yaw tawˆ le. Chi hk'e ceh ceh ve chaw hkawˇ maˇ na g'a ve k'oˆ leh, awˬ hk'e tawˇ hkawˇ maˇ daꞈ ve teˇ hpaˍ ca yaw tawˆ e le k'o, yaˇ chi nyi ma i jaˇ ve pa taw leh, yawˇ liꞈ hiˉ awˬ hk'e kaꞈ shu hk'aˇ suh maˇ k'awꞈ g'aꞈ mi a le. Maˇ k'awꞈ g'aꞈ mi a laˇ k'o, dawˇ maˇ jaˇ ve naˉ, oˇ hk'e hpehꞈ ve pa taw leh, awˬ hk'e yawˇ awˬ to yawˇ luˬ tuˬ sheˆ tuˬ te ve law ceˇ mehˍ le. Yaˇ miˇ chi hk'e ม.2 k'oˆ law k'o hk'e teˇ chi leh awˬ hk'e shehˆ hk'awꞈ, teˇ chi shehˆ hk'awꞈ hk'e le. Dawˇ nyi sheˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, a naˍ โควิด chi lehˬ le, yaˇ ehˉ taˍ leh chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ heuˆ e ve mehˍ le. Chaw mawˇ law k'o hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o le, chaw mawˇ law k'o naˆ tsuhˇ yehˬ teˇ g'uiˬ k'ai ve kaꞈ haˍ ve le, chi teˇ hkui le. Awˬ lawn k'o g'a faˍ ve naˉ, awˬ lawn k'o awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ daꞈ le, chaw mawˇ mawˇ awˬ k'o le. Hk'e k'o ca guiˇ toˇ kaꞈ maˇ g'a ve le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ suhˍ gaˇ suhˍ puiˉ ve nyi ma g'a cawˬ ve le. Peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ ha te caˇ shehˍ ma teˇ g'aˇ le ceˇ maˬ chaw ceˇ mehˍ le. Yawˇ kaꞈ kuˉ hteˇ awˬ ca k'ai aˉ leh k'awꞈ la ve naˉ le, hk'e te leh yawˇ awˬ to chaw maˇ kaꞈ tuˬ a law. Hk'e te leh chaw k'ai oˇ k'ai te aˉ leh yawˇ ve ทำลาย kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ hto leh le, ceˇ maˬ yawˇ aꞈ taˍ ve mehˍ le, chi teˇ hkui le a yiˇ yuˬ ve le. Awˬ lawn k'o, kuˉ hteˇ awˬ laˬ ve le awˬ ti nyiˉ ve k'oˆ loˬ naˉ le, a naˍ โควิด hpehꞈ maˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo laˬ ve chaw teˇ hpaˍ chaw le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo lehˬ 14 nyi le g'a kaꞈ tuˬ a ve mehˍ le. Ceˇ maˬ awˬ ti gu a laˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo nawˬ maˇ chehˇ gaˇ ve law k'o, โรงแรม teˇ hpaˍ cawˬ le hpu g'a peuˬ ve le oˇ ve tuˉ k'o le, oˇ hk'e g'a te ve le, maˇ te ve law k'o chi teˇ hkui ceˇ maˬ kaꞈ a yiˇ yuˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. A naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ le. Hk'e te leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ti nyiˉ ve maˇ k'oˆ le, hk'aˬ teˇ จังหวัด laˬ kaꞈ le, CM ชนะ k'oˆ ve naˉ le application ceˇ maˬ ve chi awˬ hk'aw lo g'a ลงทะเบียน ve ceˇ. Maˇ ลงทะเบียน ve law k'o le nyiˇ meunˍ meuˇ ve ceˇ mehˍ le, meuˇ ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ taˆ teh awˬ ve mehˍ le. Hk'aw k'awꞈ la ve teˇ moˍ a k'oˆ chehˇ ve chi awˬ hk'e, nawˬ hk'aˇ nawˬ kaˇ g'aꞈ k'awꞈ la ve leh, shu teˇ g'aˇ ca g'awˬ la ve leh, teꞈ chiˉ maˇ dawˇ la yehˇ hk'aw k'awꞈ la leh, paw paˍ haˉ lehˬ nawˬ hk'aw k'awꞈ la leh awˬ hk'e, mawˇ awˬ kuˉ hteˇ awˬ chehˇ leh ca hk'aw k'awꞈ la maˇ k'oˆ naˉ, hk'e te nawˬ hk'aˇ nawˬ maˇ kaꞈ tuˬ te te leh, รายงานตัว kaꞈ maˇ te te te, nawˬ hk'aˇ nawˬ aˉ hk'aw ca paw chehˇ leh teˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ a naˍ g'a ve laˇ ve law k'o hk'e, a naˍ g'a laˇ ve chi shu suhˍ mehˍ le, nawˬ k'awꞈ teˇ hk'aˇ g'a ve. Tawˇ pa chi mehˍ, a hpuiˇ shaˍ sai teˇ taw k'awꞈ la k'o shu oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve chaw htaꞈ g'aꞈ na k'ai ve le. Chi aˉ hk'aw hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ a maˇ leh chi hk'awꞈ te nawˬ dawˇ maˇ ca ponˬ mehˍ le chi. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e k'o ngaˬ hui leh awˬ hk'e teˇ kaꞈ kaꞈ ca k'awꞈ k'ai k'awꞈ la ve law k'o le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh le, shu k'oˆ a laˇ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a g'aꞈ te ve yoˬ le viˉ teˇ hpaˍ. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e pa haˉ lonˉ yoˬ mehˍ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo. Nyi le, a suhˉ teˇ suhˉ htaˇ yaˇ miˇ yehˇ ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e yawˇ awˬ hk'e net idol k'oˆ ve, chi ma le, awˬ meh bvuhˬ ve naˉ, awˬ ha te caˇ hpawˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ meh bvuhˬ ve. Chi awˬ hk'e yawˇ awˬ k'awꞈ la leh awˬ hk'e yawˇ chi yawˇ awˬ to maˇ kaꞈ tuˬ, maˇ kaꞈ tuˬ a. Hk'e te leh laiˉ kaꞈ ca guiˇ tuˬ a law le. Hk'e k'o chi teˇ hkui yawˇ a pa taw kaꞈ laiˉ g'aˇ k'awꞈ pehˇ k'ai ve law ceˇ. Hk'e te leh yawˇ a yiˇ yuˬ chehˇ ve le. Chi teˇ hkui laiˉ kaꞈ oˇ yawˇ k'ehˉ ve shaiˍ teˇ g'uiˬ law k'o g'a hoˆ e ve, a tcuhˉ mawꞈ k'aw ngaˇ gaˬ ve kaꞈ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ hpehꞈ g'a k'awꞈ hoˆ sheˍ ve le. Hk'aˬ nyiˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ-o. Hk'e te leh awˬ hk'e chi teˇ hkui ve a yiˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'oˆ law k'o lehˬ, k'awꞈ la ve le, teˇ kaꞈ chehˇ leh k'awꞈ la ve, nawˬ aˉ hk'aw chehˇ leh k'awꞈ la mehˆ le. Oˇ k'ai leh awˬ hk'e nawˬ aˉ hk'aw ca k'awꞈ guiˇ la maˇ k'oˆ, ca k'awꞈ chehˇ la maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le le kaꞈ g'a kaꞈ tuˬ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ chaw leh dawˇ leh maˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, oˇ hk'e taˇ dawˇ le a teˇ hkui oˇ k'awꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˉ k'aꞈ yehˬ suh ca k'ai leh hk'e shu mawˇ ca ngawˉ la ve hk'e kaꞈ cawˬ puiˉ ve chi a pa taw leh hk'e nawˬ hui shu k'oˆ ve hk'aˇ suh le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ suh hk'aˬ te maˇ heˆ law k'o, meuˇ ve kaꞈ g'a hkanˍ. Hk'e k'o hk'e, oˇ teˇ kaꞈ kaꞈ ca k'ai leh oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ca k'awꞈ pehˇ chaw beuꞈ jehˇ k'o teˇ hpaˍ chi, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'uˇ lawˬ lawˬ te chehˇ mehˍ le ngaˬ hui chaw yaˇ le. Hk'e k'o hk'e, shaiˍ hpaw ve kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a hpaw k'o hk'e, beuꞈ ve le shu kaꞈ le, beuꞈ ve oˇ hk'e te laˇ leh chi teˇ hpaˍ law k'o chi yaˇ miˇ ehˉ chi kaꞈ dawˆ baˬ gaˇ ve k'oˆ ve, oˇ hk'e k'ai ve oˇ hk'e teˇ hk'ehꞈ gaˬ la ve mehˍ le a ma te le k'oˆ, shaiˍ teˇ hkeh g'a hpaw ve kaꞈ teˇ hkui maˇ k'awꞈ hpehꞈ oˇ hk'e ve. Hk'e te leh le, a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ na laˇ ve, ceˇ haˉ awˬ chehˇ a ve ceˇ maˬ laˬ hpehꞈ awˬ laˇ ceˇ, laˬ hpehꞈ ve mehˍ le maˇ hoˆ le. Laˬ hpehꞈ ve yaꞈ hk'aˇ a yiˇ uiˍ jaˇ ve, CM Channel k'oˆ ve le application ceˇ maˬ ve chi ve htaꞈ g'a ลงทะเบียน ve รายงานตัว k'oˆ ve รายงานตัว le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo le g'a ลงทะเบียน application โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo loꞈ veu laˇ leh ติดตั้ง leh le ลงทะเบียน hpehꞈ ve le. Hk'e k'o oˇ ve awˬ g'aꞈ ca sha tuˬ awˬ pon te a ve naˉ le, a naˍ ca pehˉ veu laˇ leh pfuhˇ loꞈ la ve law k'o le nawˬ hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ k'ehˉ ve shu oˇ ve awˬ hk'aw lo GPS keu a leh g'aꞈ ca tuˬ te a ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'a dehꞈ ลงทะเบียน mehˍ le, maˇ ลงทะเบียน ve law k'o meuˇ ve awˬ hpfuhˇ 20,000 baꞈ ceˇ mehˍ le. 20,000 baꞈ, kanˉ te ha pa ca te kaꞈ 20,000 baꞈ maˇ g'a le, ngaˬ kaꞈ maˇ g'a mehˍ le, teˇ ha pa kanˉ te kaꞈ. Aˉ nyi htaˇ ve awˬ yanˇ le, mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ chaw ceˇ maˬ ve mawˇ le, cuˇ suhˉ yoˬ โรงพยาบาลมหาราช k'oˆ ve naˉ le, suhˉ yoˬ suhˉ dawˬ awˬ hk'aw lo mawˇ kaꞈ a naˍ โควิด pehˉ ve ceˇ mehˍ le, a naˍ โควิด hpehꞈ ve ceˇ. Naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ kaꞈ nyiˇ g'uꞈ juˇ ve ceˇ le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ pehˉ ve law ceˇ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ juˇ leh k'oˆ e te maˇ hpehꞈ le. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la ve awˬ yanˇ le, liꞈ sa taˇ g'a kaˇ ve le, ngaˬ ve นายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา kaꞈ le, yawˇ ve awˬ paˇ awˬ chehˇ a ve chaw teˇ g'aˇ hk'e te naˉ saˍ ca hk'a bvuhꞈ a caˉ k'aꞈ mawˬ piˇ. Yawˇ kaꞈ oˇ ha htawꞈ ve le selfie te leh awˬ hk'e, oˇ yawˇ awˬ paˇ yawˇ hk'a geh teˇ geh awˬ ha ngaˬ nyi a k'o naˉ le, hk'a geh hk'e te leh awˬ ha htawꞈ ve selfie te ve, oˇ ve hpaˇ yawˇ awˬ ha hk'a geh htawꞈ paˍ oˇ ve chi awˬ hk'e a naˍ tehˆ g'a ve ceˇ k'o, a naˍ tehˆ g'a leh chi teˇ hkui yawˇ kaꞈ g'a kaꞈ to ve le, ngaˬ hui นายกรัฐมนตรี kaꞈ. Mawˇ le, จังหวัดภูเก็ต hpawˇ naˉ le, yawˇ hui oˇ ve guˇ tuˇ tuˬ le sandbox k'oˆ ve oˇ ve te chehˇ a ve le, hkehˉ chaw haꞈ yuˬ ve le awˬ baˬ mvuhˇ miˬ chaw loꞈ la leh guˇ la ve a haꞈ yuˬ chehˇ a ve naˉ le, mvuhˇ hpawˇ naˉ le ภูเก็ต hpawˇ le. Hk'e te leh นายกรัฐมนตรี awˬ paˇ awˬ ve chaw teˇ g'aˇ โควิด hpehꞈ ve law ceˇ. Hk'e k'o นายก kaꞈ le teˇ chi awˇ nyi g'a kaꞈ to a ve le. นายก k'o teˇ pawˆ yawˇ aˉ hk'aw ve chaw kaꞈ g'a k'awꞈ kaꞈ ve naˉ, teˇ yehˬ k'oˆ laˇ k'o chi ve chaw caˉ htaꞈ caˉ k'ai ve tawˇ paˉ leh, yawˇ leh hpehꞈ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ kaꞈ g'a kaꞈ to ve teˇ kehˬ k'ai maˇ hpehꞈ-oˬ. G'a ca tehˆ nyi ve naˉ, oˇ hk'e k'ai ve. Hk'e k'o ngaˬ yaˇ ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ ngaˬ yehˬ hk'aw maˇ heˆ leh oˇ shu ngaˬ jehˇ ca guˇ laˇ oˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'a kaꞈ to hk'e k'ai ve naˉ, chi pa taw leh awˬ hk'e yiˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e chi teˇ hkui la le, teˇ kaꞈ taˇ k'ai mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ puiˉ ve law k'o daꞈ le, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le. Puiˉ leh awˬ hk'e nawˬ hk'aˇ nawˬ aˉ hk'aw hk'awꞈ chehˇ k'o daꞈ ve le. Hk'e te leh le, saˍ caˍ hkaˇ bon peuˬ laˇ htaˇ ceˇ maˬ chaw a naˍ โควิด hkehˇ la ve htaꞈ pa taw le, tzuhˬ dawˬ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hpaw leh tzuhˬ dawˬ tcuh ve k'oˆ ma. Kawˇ naˍ liꞈ hk'a geh hpaw a ve. Hk'e te leh le, ceˇ maˬ chi kaꞈ na yuˬ puiˉ kaꞈ cawˬ leh maˇ na yuˬ puiˉ kaꞈ cawˬ law ceˇ k'oˆ ma. Peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ kaꞈ 17 saiˍ ceˇ yuˬ g'a ve le. Kawˇ naˍ liꞈ awˬ leuˉ hpaw ve naˉ, shu kawˇ naˍ liꞈ ceh hpaw k'oˆ a ve maˇ na leh le. Hk'e te leh peuˬ laˇ ve hkawꞈ nyi suhˉ nyi chi kaꞈ hkawꞈ saiˍ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ g'a ve ceˇ. Meuˇ ve ceˇ le, meuˇ ve mehˍ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tehꞈ a ve hk'a suhˍ le. Hk'e te leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ law k'o le, ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu taˍ ve lehˬ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ peuˬ laˇ htaˇ law k'o a naˍ hkehˇ la ve htaꞈ pa taw le laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ le k'awꞈ hpaw tcuh tuˬ te a ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi a naˍ โควิด chi teˇ pawˆ k'awꞈ tehˆ g'a maˇ laˇ ve htaꞈ pa taw le shawˉ pawˍ law k'o, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo มาตรการ k'oˆ ve naˉ le a naˍ htaꞈ faˍ k'ai tuˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ suhˉ tawˆ la tuˬ yoˬ hehˉ le. Law na le, liꞈ sa taˇ le hk'a dehꞈ law na le, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, teˇ hkui teˇ yaꞈ piˍ pa k'ai chehˇ ve mehˍ le, mvuhˇ haw meuˆ leh mvuhˇ haw hk'aˇ pa ve hk'e le naˉ le saˍ caˍ hkaˇ bon le, oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ liꞈ sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ na mehˍ le. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ le mvuhˇ จังหวัดสมุทรปราการ le, สมุทรสาคร laˇ สมุทรปราการ ne le, จังหวัดสมุทรปราการ hpawˇ le โรงงาน teˇ maˬ ceˇ พลาสติก lonˉ le, foam le tcuhˉ k'ehꞈ te kuiˬ le aˬ miˍ poˆ toꞈ leh le, chi teˇ hkui aˬ miˍ kaꞈ tiˇ pehˍ kaꞈ maˇ g'aˇ heꞈ ceˇ mehˍ caꞈ puˍ te leh tiˇ pehˍ chehˇ ve ceˇ iˉ kaˆ le aˬ miˍ toꞈ jaˇ le hk'e te leh awˬ piˍ kaꞈ nyuˬ jaˇ ceˇ le tcuhˉ k'ehꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le chi kaꞈ, chi teˇ hkui awˬ hk'aw lo Facebook hpawˇ liꞈ sa taˇ maˇ k'oˆ le Facebook liꞈ guiˇ chehˇ ve chaw law k'o g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh teˇ maˬ k'awꞈ mawˬ ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ g'a hpfuhˇ law k'oˆ ma. Hk'e te leh chaw kaꞈ suh maˇ le, yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ lonˉ paˇ iˉ kaˆ hehnˇ jaˇ le, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw kaꞈ chi hk'e g'a hpfuhˇ chehˇ law le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ le meuˇ leh awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ jaˇ le, iˉ kaˆ htuꞈ ve k'oˆ chehˇ ve le. ภัยธรรมชาติ naˉ le. Hk'e k'o yehˬ kaꞈ meuˇ paˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ k'o iˉ kaˆ kaꞈ k'awꞈ htuꞈ ve k'oˆ ve, nyi caˇ shehˆ caˇ hk'e k'ai ve naˉ hk'e k'o, hk'a caweh yeˬ le luˬ ve siˆ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ ve, Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ chi hehnˇ jaˇ ve le, yawˇ a ma te le yawˇ ve chi hk'e k'awꞈ leh te hk'aw ehˉ teˇ diˬ teˇ diˬ hk'e maˇ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui chi oˇ ve laˇ tsuhˇ g'awˬ kaꞈ leh awˬ hk'aw diˬ ehˉ oˇ hk'e ve k'awꞈ k'oˆ ve naˉ oˇ hk'e ve chehˇ a ve htaꞈ pa taw le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ laˇ k'o yawˇ hui chi jaˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh le chi teˇ hkui Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ hk'aw yaꞈ shaˉ naꞈ chi le mawˬ htawꞈ kaˇ teˇ jaˇ k'oˆ ma shaꞈ ca kaˇ bawˬ. Ngaˬ kaꞈ yaˇ ca g'awˬ k'oꞈ e leh a lo yaꞈ shaˉ naꞈ chi teˇ shawˉ le a shuˍ dawˇ ve yoˬ k'oˆ ma. Yaˇ yaˇ awˬ yanˇ gaˬ awˬ k'oˆ laˇ le ngaˬ kaꞈ kaˇ naˆ tehꞈ yoˬ le naˆ maˇ heˆ bliˆ yuˬ a maˇ heˆ le. Hk'e k'o yaꞈ shaˉ naꞈ chi le chaw ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo โรงพยาบาล le Chiang Mai ราม awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaˇ si vuiˬ juˆ tuˬ ve le juˆ gaˇ ve chaw awˬ meh keu tcuh ve law. Hk'e te leh chaw kaꞈ le k'ai ve maˇ jaˇ law. Hk'e te leh mvuhˇ shawˉ naꞈ hpawˇ ceh tiˉ kaꞈ biˇ heˍ awˬ lawn ceˇ. Teˇ hkui teˇ le, teˇ hkui teˇ kaꞈ biˇ awˬ lawn ceˇ le. Hk'e te leh maˇ g'a awˬ naˉ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le รัฐบาล piˇ laˇ ve vaˇ si hk'aˬ nyiˇ yaꞈ naˉ shaꞈ ca kaˇ bawˬ. รัฐบาล piˇ laˇ teˇ hkui kaꞈ nyiˇ yaꞈ teˇ heˍ ve yoˬ le AstraZeneca leh Sinovac le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui leh vuiˬ juˆ gaˇ ve law k'o le k'awꞈ yuˬ loꞈ la tuˬ ve aˬ ma ceˇ naˉ. Johnson le, Johnson le, Moderna le, hk'e te leh Pfizer kaꞈ yuˬ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Maˇ maw maw ve awˬ yanˇ le. Yuˬ laˇ chi Pfizer yuˬ laˇ. Vaccine Verocell chi a ma le. Chi teˇ maˬ a ma naˍ maˇ suh le. Sputnik k'oˆ laˇ, Sput, Sinopharm, Sinopharm laˇ e le. Sinopharm chi hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ laˬ ve yoˬ le. Chi hk'a peu-eˬ ngaˇ yaꞈ hk'e naˉ le yaꞈ hk'aˇ g'a vuiˬ juˆ ve chi Sputnik, Sputnik kaꞈ hawˉ laˬ law ce le. Pfizer kaꞈ le chi le, chi teˇ g'uiˬ kaꞈ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ le. Teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ le ngaˬ hui haˆ haˆ juˆ tcuh gaˇ ve naˉ le mvuhˇ miˬ laiˉ ceuˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ hk'e yawˇ k'awꞈ shaˍ chehˇ ve a, Johnson and Johnson, Moderna leh awˬ hk'e Sinopharm law le. Hk'e k'o a ciˉ ciˉ gaˬ la-oˬ le, a ciˉ ciˉ gaˬ la-oˬ ve le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve kaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ le oˇ ve chi awˬ hk'e g'a law nyi sheˍ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui aˬ shaˉ mvuhˇ miˬ k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ chi kaꞈ le, naˆ tsuhˇ vaˇ si g'a juˆ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ nyiˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ le. Chi awˬ hk'e teˇ chi laˬ g'aˇ hpaˇ-oˬ ve yoˬ le. Teˇ chi laˬ g'aˇ hpaˇ-oˬ le. Aˬ shaˉ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw k'oˆ laˇ k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ naˍ baꞈ nyiˇ ceˇ mehˍ le naˆ tsuhˇ vaˇ si g'a juˆ maˇ-oˬ ve le. Teˇ chi laˬ leh awˬ hk'e suhˍ shehˉ g'aˇ hpaˇ-oˬ law le. Naˆ tsuhˇ vaˇ si maˇ juˆ k'o hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o le, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ baˬ mvuhˇ miˬ hpawˇ k'ai k'o le, neˇ hui passport visa g'a te ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui le awˬ baˬ mvuhˇ miˬ awˬ k'ai gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ-oˬ ve chi kaꞈ visa g'a te ve ceˇ. Naˆ tsuhˇ juˆ maˇ juˆ ve chi hk'aˬ hk'e peu daꞈ le k'o chi teˇ hkui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw ceh kaꞈ le, tawˇ pa law k'o nawˬ teˇ kaꞈ kaꞈ k'ai leh awˬ hk'e ngaˬ hui hk'e le kanˉ te paˍ law k'o, ca hpawnˬ daꞈ e te law k'o shu na laˇ ve law. Nawˬ naˆ tsuhˇ juˆ-oˬ laˇ maˇ juˆ sheˍ laˇ k'oˆ leh le. Hk'e te leh awˬ hk'e shu awˬ ti lonˉ awˬ caꞈ ve tawˇ pa k'o kuˉ hteˇ awˬ hk'e awˬ ti lonˉ awˬ caꞈ law k'o, nawˬ naˆ tsuhˇ maˇ juˆ a law k'o shu maˇ haꞈ yuˬ law le. Chi teˇ hkui maˇ haꞈ yuˬ le. Ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo ceh kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ awˬ naˉ le. Hk'e k'o awˬ baˬ mvuhˇ miˬ awˬ tawˆ e k'o le, naˆ tsuhˇ vaˇ si juˆ a ve chi kaꞈ le, passport g'a te tawˆ e ve ceˇ. Hk'e te leh ceˇ mehˍ awˬ kaꞈ hpawnˬ ceˇ mehˍ le naˆ tsuhˇ vaˇ si passport te ve naˉ le ha pa suhˉ teˇ nyi htaˇ taˍ laˬ ve ceˇ le ceˇ mehˍ awˬ hk'aw naˉ le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ vaˇ si maˇ juˆ k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ haˍ tuˬ law le g'uˇ suhˍ hpawˇ le. Yoˬ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ maˇ k'awꞈ juˆ a k'o awˬ paˆ awˬ chawˇ paˆ ca muiˬ daꞈ e tuˬ kaꞈ haˍ jaˇ law g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o. Hk'e k'o hk'a caweh sheˉ laˬ suhˉ htaˇ teˇ hpaˍ k'o suhˉ htaˇ naˆ tsuhˇ juˆ tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a ve kaꞈ maˇ juˆ leh ceˇ teˇ hkui k'o k'awꞈ juˆ gaˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ le laiˉ g'aˇ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve a naˍ hko viˬ chi hk'aˬ htaˆ mehˆ tuˬ le ceˇ shaˍ ca kaˇ bawˬ k'oˆ maˇ g'a le. Nyi a nyi sheˍ le a nyi hk'awꞈ kaꞈ teˇ nyi hk'awꞈ k'awꞈ k'ai heˆ le. Peuˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ chaw le a naˍ hko viˬ pehˇ ve le maˇ maˇ mehˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ muiˬ g'aˇ kaꞈ maˇ gaˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ ceuˬ hk'awꞈ paˉ awˬ chi le jaˇ ve mehˍ le. Awˬ pfuhˇ ma kaꞈ laiˉ ceuˬ k'awꞈ pehˬ k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw le chi hk'awꞈ paˉ awˬ jaˇ ve le. Chi ve India ve kaꞈ loꞈ la hk'e te leh teˇ hkui Africa taiˇ hpawˇ ve teˇ g'uiˬ k'awꞈ loꞈ la laˇ k'o lehˬ, hk'e k'o ngaˬ k'oˆ ce, chi teˇ g'uiˬ loꞈ la laˇ k'o lehˬ hk'a lehˬ faˍ chehˇ a loˬ mehˍ le. A ma te le k'oˆ k'o hk'e pehˇ daꞈ nga jaˇ ve le. Geh ve tawˇ pa law k'o ca htawˇ leh teˇ pawˆ pehˇ ngaˬ hui le k'o le nuˇ hk'e ca suh ve maˇ k'oˆ naˉ, yawˇ hk'e le teˇ g'uiˬ. Hk'e k'o Covid chi awˬ neˇ hui geh awˬ chehˇ k'ai tuˬ sheˍ ve, mawˬ tuˬ sheˍ ve awˬ hk'aˇ mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh Covid chi geh awˬ chehˇ g'a tuˬ ve htaꞈ teˇ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui g'a gu pa leh g'a te tuˬ ve teˇ hk'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve law mehˍ le. Awˬ to g'a pa ve k'oˆ ve, hk'e k'o hk'e peuˬ laˇ htaˇ k'oˆ ve hk'e le, new normal life k'o naˉ le nawˬ awˬ to hk'aˇ nawˬ hui awˬ suhˉ g'a k'awꞈ pa ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ law k'o, mehˆ hpfuhˇ hoˆ a leh nyi daꞈ k'o hto chi hpaˇ chaw hk'aw leh naˍ k'oˆ ve yaꞈ hk'aˇ suhˉ hkui nawˬ mehˆ hpfuhˇ maˇ k'awꞈ, mawꞈ oˇ ve naˍ hk'aw mawꞈ k'aw maˇ k'awꞈ hoˆ a leh, shu paˇ k'awꞈ k'ai nawˬ shu shu k'awꞈ kawˆ ve le. Peuˬ laˬ htaˇ law k'o mehˆ hpfuhˇ hoˆ a laˇ k'o shu kawˆ ve naˉ, a naˬ cawˬ ve le k'oˆ k'o le, chi beuꞈ chi maˇ k'awꞈ hoˆ law k'o le, a ma naˬ pfuhˇ veu laˇ k'o pehˉ la k'awꞈ k'oˆ k'o le, dawˇ hk'aˇ kaꞈ pa k'ai ve naˉ le, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh le pa k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ nawˬ oˇ ve awˬ lawn oˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui a naˬ hko viꞈ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ chehˇ heˍ ve htaꞈ pa taw le, taˍ nyuꞈ ca la caw hpawˇ leh สำนักงานขนส่ง hpawˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ leh, ใบขับขี่ le a shaꞈ poˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le maˇ muiˉ ceˇ mehˍ le. 9 ha pa 32 hk'a gaˬ awˬ yanˇ k'awꞈ tcuhˆ laˇ ve ceˇ. Nawˬ hk'e le teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ leuˆ law k'o, teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ leuˆ k'o hkuiˉ puiˍ g'a taˍ laˇ mehˍ le. Shaˍ teꞈ te le. Teˇ hk'awꞈ k'ai law k'o maˇ hpehꞈ law mehˍ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ g'a k'awꞈ taˍ ve law yawˇ hk'e g'a อบรม ve le, awˬ lawn g'a mui hiˉ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le สำนักงานขนส่ง leh ตำรวจจราจร hpawˇ yawˇ hui caˉ daꞈ leh awˬ hk'aˇ gu ve ceˇ le. Awˬ lawn k'o ใบขับขี่ te haˍ ve le chi teˇ hkui le. Awˬ lawn k'o ใบขับขี่ te ve chi awˬ g'a อบรม ve k'oˆ ve awˬ yanˇ g'a yehˇ maw ve chaw kaꞈ maˇ le. Hk'e k'o oˇ hk'e ve htaꞈ pa taw hk'a dehꞈ te laˇ maˇ g'a ve naˉ le สำนักงานขนส่ง kaꞈ le a naˍ g'a faˍ ve htaꞈ pa taw. Hk'e k'o le ใบขับขี่ a shaꞈ peuˬ kaꞈ yaꞈ piˇ ceˇ le 9 ha pa 32 hk'a gaˬ le. Taˍ nyuꞈ maˇ muiˉ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ใบขับขี่ le peuˬ laˇ htaˇ law k'o le ใบขับขี่ poˬ ve le nawˬ maˇ ca caˇ k'o taˍ nyuꞈ mawˬ k'o lo muiˉ ve mehˍ le. 1000 la 2000 la muiˉ ve. Muiˉ ve chi yawˇ awˬ hpfuhˇ taˆ ve ไม่เกิน 1000 naˍ k'oˆ ve k'o le, 1000 baˬ leuˉ maˇ k'ai hk'e k'oˆ ve naˉ. Maˇ ve 500, 500 oˇ hk'e muiˉ ve le hk'e te leh ใบขับขี่ ca k'awꞈ te hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ ve k'oˆ ve, oˇ ve awˬ hk'awꞈ gaˬ law k'o yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi shehˆ ha pa hk'e ceh awˬ paˉ maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ใบขับขี่ nawˬ ve chi awˬ hk'e 3 ha pa g'uˇ suhˍ tawˍ hpehꞈ ve awˬ tehˬ tehˬ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui k'awꞈ tcuhˆ laˇ-oˬ ceˇ. 60 nyi, 90 nyi ceˇ. 3 ha pa le, 3 ha pa g'uˇ suhˍ tawˍ laˇ g'a ve le. Ngaˬ kaꞈ awˬ loꞈ aˉ geh heꞈ leh le, a ciˉ ciˉ tawˇ g'a daꞈ maˇ tawˇ g'a daꞈ saiˉ te k'o le. Eˬ le, chi ve awˬ lawn yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ ve le. Hk'e k'o, teˇ lawn cawˬ heˍ law a lo yaꞈ nyi kaꞈ โทรศัพท์ te loꞈ la kaꞈ cawˬ ehˉ maˇ heˆ le. โครงการ oˇ ve le, oˇ ve บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo chaw hpfuhˇ loꞈ la ve chaw nyiˇ hk'aˇ te loꞈ la ve law k'oˆ ma. บัตรคนจน awˬ hk'aw lo ve le teˇ hk'aˇ law k'o le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'oˆ ve le สวัสดิการ hpawˇ le 1 ha pa ve a 300 leh 200 g'a ve naˉ le. Oˇ ve teˇ hk'aˇ te loꞈ la ve law mehˍ le hk'e te leh le, chi teˇ hkui teˇ g'aˇ ve a 200 พิเศษ k'awꞈ g'a htehꞈ ve chi le. เงิน hk'e k'oˆ leh เงินส่งเสริม hk'e k'oˆ na hk'e na k'oˆ a mawˬ k'oˆ ma ngaˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ le. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ kaꞈ ca paˉ piˇ geh heˍ le ngaˬ pa ngaˬ e ve le. กระตุ้น เงินกระตุ้นใช้จ่าย k'oˆ a ve naˍ le chi hk'e k'oˆ a ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui hpu chi kaꞈ nyiˇ deꞈ ehˉ te laˬ ve law k'oˆ ma teˇ geh maˇ pawˆ law mehˍ le. 300 200 teˇ kaꞈ hk'e law le hk'e k'o ngaˬ hui oˇ g'a k'oˆ piˇ ve le. Hk'e k'oˆ leh yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ kaꞈ maˇ dawˇ nawˇ le oˇ nawˬ neˇ chi kaꞈ le kanˉ maˇ te le. Yaꞈ sheh htaˇ leh mawˬ a ve le. Ngaˬ pa ngaˬ e mawˇ ca pa piˇ leh le hk'e k'o, yaꞈ hk'aˇ nawˬ pa g'a ve chaw 500 baꞈ iˍ naˉ le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hpu deꞈ ehˉ chaw nyiˇ deꞈ le nyiˇ hk'aˇ te loꞈ la ve law le. Nyiˇ hk'aˇ te loꞈ la ve law. Teˇ hk'aˇ k'o สวัสดิการ k'oˆ ve le. Peuˬ laˬ ve hk'a shuˍ shuˍ le สวัสดิการแห่งรัฐ nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o เงินกระตุ้นเศรษฐกิจ laˇ maˬ le. Maˇ heˆ เงินต้องการความช่วยเหลือพิเศษ teˇ hk'e sheˍ le ngaˬ kaꞈ maˇ dawˇ nawˇ le chaw teˇ hk'e suhˆ va nyi shaˍ le. Shaˍ ca hk'a po nawˬ aˉ k'oˆ chehˇ a heꞈ ngaˬ chaw teˇ hk'e suhˆ a nyi shaˍ. Ngaˬ suhˆ laˇ. Haˉ k'oˆ kaꞈ heꞈ. Ngaˬ maˇ k'oˆ tuˬ naˉ sheˍ. Chaw g'awˇ piˇ ngaˬ chaw ngaˬ ca laˇ teˇ hk'e sheˍ le ngaˬ teˇ peuˬ ca laˇ le chaw law na loꞈ la ve htaꞈ pa taw, laiˉ g'a k'oˆ ve 200 300 teˇ g'a ve k'oˆ leh na loꞈ la maˇ jaˇ le. OK le hk'e k'o chi teˇ hkui yawˇ oˇ ve hpfuhˆ nyi chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi naꞈ uˉ te keu leh awˬ hk'e liꞈ bvuhꞈ la teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hto maˍ laˇ le. Awˬ lawn hto maˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha bon pa taw haˆ haˆ mehˉ k'ai piˇ sheˍ ce k'oˆ gaˇ ve awˬ chi hk'e ngaˬ hui a naˍ haˆ vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo mehˉ k'ai piˇ tehꞈ k'oˆ ve le. Saˍ laꞈ teˇ ca Laˇ huˍ liꞈ shiˍ jaˇ law ce le. Laˇ huˍ hkawˇ yaw leh Laˇ huˍ naꞈ uˉ te maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn teˇ hpaˍ hto maˍ laˇ chehˇ ve k'aoˍ maˍ laˇ chehˇ ve le. Aˬ, เพิ่มกำลังซื้อ k'oˆ ve law le nyi le. Oˇ nawˬ nehˆ chi maˇ daꞈ ve le. โครงการ oˇ ve teˇ maˬ nawˬ oˇ hk'e g'a k'oˆ piˇ mehˍ เพิ่มกำลังซื้อ oˇ ve kaꞈ 200 baꞈ le. Oˇ ve chi 7 ha pa taˍ leh le 12 ha pa hk'a gaˬ g'a ve law le 1 ha pa ve 200 200 baꞈ le baꞈ hk'aw co awˬ hk'aw lo loꞈ la ve. Oˇ hk'e law k'o hk'e สวัสดิการ สวัสดิการ 300 g'a ve teˇ hk'aˇ nyiˇ hk'aˇ law k'o โครงการเพิ่มกำลังซื้อ โครงการ awˬ suhˉ k'oˆ piˇ le. เพิ่มกำลังซื้อ le. Teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o saiˍ chi kaꞈ yawˇ maˇ suhˍ naˉ, maˇ suhˍ ve law, chi ve a kaꞈ laˬ ve law, maˇ suhˍ ve, maˇ shiˍ ve, maˇ shiˍ ve le, a lo hk'a piꞈ k'oˆ a le. Teˇ pawˆ k'o hk'e, chi paˍ shaˍ le, maˇ shiˍ k'oˆ ve naˉ, maˇ shiˍ le. Hk'e k'o ngaˬ laˇ awˬ hkawˇ chi hk'e k'oˆ haˍ jaˇ k'oˆ ve, shiˍ ve, hk'e k'o suh ve leh awˬ hk'e shi kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ meh le. Suh leh awˬ hk'e shi le. Suh k'oˆ ve chi awˬ hk'e suh ve naˉ, chaw ngaˬ hui k'awꞈ peꞈ puiˉ tuˬ ve awˬ hk'e shi k'oˆ ve le. Oˇ hk'e naˉ, hk'e k'o chi teˇ hkui nyiˇ hk'aˇ laˬ ve law le, chi pa taw leh awˬ hk'e, awˬ hk'aˇ nyiˇ hk'aˇ chi ve nawˬ hui g'a k'oˆ piˇ peuˬ laˬ htaˇ, laiˉ g'aˇ โทรศัพท์ te loꞈ la ve, aˬ ma te saˍ laꞈ ma te aˉ teˇ taw paˉ ve awˬ hk'e, ngaˇ ha g'a k'oˆ leh ca yehˇ k'o shehˆ ha teˇ g'aˇ law k'oˆ ve chi chaꞈ laˬ ve law le. Hk'e k'o teˇ pawˆ lehˬ awˬ hk'aˇ ca g'a mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, nawˬ hui สวัสดิการแห่งรัฐ shehˆ ha g'a ve oˇ ve teˇ hk'aˇ, nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o awˬ hk'e เพิ่มกำลังซื้อ เพิ่มกำลังซื้อ le, พิเศษ 200 k'awꞈ g'a htehꞈ ve, 12 ha pa hk'a gaˬ le, 7 ha pa taˍ leh 12 ha pa hk'a gaˬ ceˇ. Hk'e k'o chi nyiˇ yawˇ chi kaꞈ le hpu baꞈ pa maˇ g'a le, mawˇ pa caˇ g'a ve ceh tiˉ le. Mawˇ pa caˇ g'a ve ceh tiˉ mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ 1 ha pa pun 1 ha pa ceh ve ceˇ. Shu mawˇ pa caˇ k'oˆ leh awˬ hk'e oˇ nawˬ shaiˍ, shu ve shaiˍ ca k'ai leh, ngaˇ ha ve aꞈ awˇ ha te laˇ hpehꞈ laˇ k'oˆ leh hpu yuˬ tawˆ la k'o, shu yuˬ g'a k'o, meuˉ ve mehˍ le oˇ ve kaꞈ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui laiˉ kaꞈ la peuˬ laˬ htaˇ oˇ hk'e te ve aꞈ pa taw leh awˬ hk'e shu meuˉ ve g'a hkanˍ caˇ ve le shaiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ. Hk'e k'o chi ve na g'a awˬ hehˉ le teˇ pawˆ lehˬ le, hk'e k'o เพิ่มกำลังซื้อ k'oˆ piˇ a le, oˇ ve 200 baꞈ พิเศษ g'a ve le. กำลังซื้อ mehˍ le, กำลังซื้อ ce le. Le oˇ ve naˉ le, hk'e te leh le, teˇ law le laiˉ g'aˇ k'awꞈ na laˇ ve saˍ laꞈ ma-oˬ, โครงการคนละครึ่ง shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ mehˍ. Caˇ g'aw k'ai le shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ mehˍ. K'awꞈ ลงทะเบียน hpehꞈ heꞈ laˇ k'oˆ leh le, na loꞈ la ve kaꞈ laiˉ g'aˇ yoˬ le. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'awꞈ hto aˉ laˇ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ na cehˬ leh na g'a tuˬ awˬ pon naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ a ciˉ k'oˆ aˉ laˇ haˍ le. โครงการคนละครึ่ง le shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ chi kaꞈ le 31 laˬ g'aˇ maˇ biˇ ceh ceh le ลงทะเบียน hpehꞈ ve law mehˍ. Te le, teˇ laˬ suhˍ sehˉ g'aˇ leuˉ a law. Yaꞈ shawˉ k'o teˇ laˬ hiˉ sehˉ g'aˇ hpaˇ leuˉ a ve teˇ hkui teˇ laˬ suhˍ sehˉ g'aˇ ceh tiˉ k'awꞈ leuˉ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ โครงการคนละครึ่ง loꞈ la hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le loꞈ la mehˍ le. บัตรคนจน naˉ le, บัตรคนจน chi maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o loꞈ la hpehꞈ ve le chi le. Hk'e te leh โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ hk'aw maˇ yehˇ ve teˇ moˍ law k'o le โครงการคนละครึ่ง chi awˬ hk'aw lo loꞈ la hpehꞈ ve mehˍ le. Hk'e k'o teˇ laˬ suhˍ sehˉ g'aˇ hpaˇ hk'e cawˬ heꞈ law le. Lo hpehꞈ sheˍ ve le. Hk'e k'o yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ hk'e shu awˉ lawˉ teˇ pfuhˇ cawˬ teˇ hinˉ ngaˇ ha keu laˇ law le. Teˇ hinˉ ngaˇ keu laˇ k'o nawˬ hui kaꞈ teˇ hinˉ ngaˇ ha g'a keu mehˍ le keu a leh awˬ hk'e awˬ meuˇ meuˇ yehˇ k'ai yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ teˇ teˇ hinˉ ngaˇ maˇ keu tuˬ loˍ le nawˬ ngaˇ ha keu laˇ, shehˆ ha keu laˇ, nyiˇ ha keu laˇ, teˇ ha keu kaꞈ hpehꞈ ve. Tawˇ pa law k'o shu teˇ hinˉ ngaˇ ha keu laˇ ve nawˬ shehˆ ha keu law k'o awˬ hk'e teˇ nyi ve 20 baꞈ caˇ kaꞈ hpehꞈ naˉ, teˇ pa k'o shu 40 baꞈ k'oˆ laˇ k'o nawˬ jehˇ 20 baꞈ 20 baꞈ ceh tiˉ g'awꞈ k'ai ve naˉ le awˬ hk'e ve. Chi pa taw leh awˬ hk'e yehˇ ve kaꞈ yehˇ nga law mehˍ le. Saiˍ kaꞈ pehˇ jaˇ le loꞈ la ve le. Saiˍ kaꞈ pehˇ jaˇ mehˍ chi hkui yaꞈ nyi kaꞈ oˇ yaꞈ k'aw jaˇ shu shu vaꞈ shaˍ piˍ hawˇ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ le. Yehˇ ve le. Yehˇ ve yaꞈ shawˉ kaꞈ yaˇ pa caˍ le. Yaˇ awˬ pa caˍ k'ai ve le. Yaꞈ k'aw kaˇ kaˇ dehꞈ leh hk'e te pa caˍ k'ai ve maˇ te k'oˆ yaꞈ shawˉ awˬ te caˇ ve maˇ taˇ le. Aˉ nyi suhˉ nyi hpehꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ cawˬ ve pa taw, yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ maˇ k'awꞈ tu gaˬ te leh, hk'e te leh oˇ yaꞈ k'aw jaˇ suh hk'e te pa caˇ k'ai le. Yaꞈ nyi sha g'uˇ awˬ caˇ caˇ e kaꞈ chi hk'e tiˉ keu a law le. Hk'e pa taw leh awˬ hk'e hk'a caweh te sha ve yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ nyiˇ g'aˇ caˇ ve kaꞈ 80 baꞈ peuˬ ve, 80 baꞈ ve chi awˬ hk'e teˇ kuiˬ k'awꞈ shawˍ k'o hk'e 40 baꞈ ceh g'a tawˆ ve le. Teˇ hkui ceh tiˉ le hk'e k'o, teˇ nyi ve a yehˇ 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 k'ai hpehꞈ aw le. Teˇ nyi teˇ shehˆ ha maˇ yehˇ peuˬ kaꞈ hpehꞈ aw le. Awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ yaˇ piˇ laˇ ve mawˬ a mehˍ hk'oꞈ ha pa le, 12 ha pa hk'a gaˬ te leh yehˇ hpehꞈ ve le. Awˬ lawn teˇ pfuhˇ teˇ hinˉ ngaˇ ha maˇ k'o hk'awꞈ nawˉ teˇ pfuhˇ teˇ hinˉ ngaˇ ha hk'a peu-eˬ kaꞈ le, 12 ha pa hk'a gaˬ te leh yehˇ hpehꞈ ve le. Teˇ nyi ve a shehˆ ha awˬ leuˉ maˇ yehˇ k'ai hpehꞈ naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ awˬ bon g'a ve teˇ โครงการ hpehꞈ ve law le. รัฐบาล paˇ awˬ 3000 baꞈ loꞈ la tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ paˇ kaꞈ 3000 g'a tawˆ tuˬ ve k'o, chi pa taw leh hk'e shu teˇ hinˉ ngaˇ ha tawˆ la htaˇ, nawˬ nyiˇ lawˬ ehˍ keu kaˇ kaꞈ hpehꞈ, teˇ lawˬ ehˍ keu kaꞈ hpehꞈ, oˇ hk'e te keu leh g'a yehˇ ve le. Oˇ ve keu ve chi awˬ hk'e nawˬ hpu g'a keu tehꞈ mehˍ le oˇ ve. Nawˬ htaˇ na hk'a hk'aw hpu g'a keu tehꞈ ve naˉ. Oˇ hk'e le hk'e comment bvuhꞈ la cawˇ g'aw pehˇ le saˍ ca hkaˇ bon. Hk'a g'aw pehˇ ngaˬ mehˆ mawˇ mawˬ daꞈ k'o, mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ k'oˆ ma chi beuꞈ mehˍ ceˇ. Hk'aˆ ve yoˬ le. Hk'aˆ mehˍ le. Na sha jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ, awˬ g'aˇ g'a jaˇ ceˇ k'oˆ maˍ laˇ puiˉ jaˇ neˬ. saˍ laꞈ ma teˇ ca htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Nawˬ hui kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ le. เขียนเป็นแบบนี้เหรอ ceˇ hk'e k'oˆ naˇ. เขียนเป็นแค่นี้เหรอ Htawˇ taˇ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ le, maˇ suhˍ ve le, yawˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ teˇ ca kaꞈ, a naˍ awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ mehˍ k'oˆ a ve le. Htawˇ htaˇ haꞈ teˇ bvuhꞈ laˇ ve chi teˇ g'aˇ maˇ te. Saˍ laꞈ teˇ ca liꞈ g'aw laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ, daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ ve le. Saˍ laꞈ lonˉ, saˍ laꞈ hk'e k'oˆ leh saˍ laꞈ-oˬ, hk'e k'o naˍ maˇ suhˍ le. สวัสดีค่ะ ceˇ le, mehˇ coˇ hpawˇ ve awˬ viˉ ma awˬ nyi ma naˍ awˬ viˉ ma naˍ maˇ suhˍ le, ธิดารัก le, zaꞈ leh na chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Yawˇ yaˇ ngaˇ hinˉ baꞈ ve maˇ g'a laˇ ceˇ, maˇ g'a chi ve liꞈ sa taˇ awˬ pawˆ ceˇ le, laiˉ pawˆ k'oˆ laˇ-oˬ le chi le. Maˇ heˆ ceˇ mehˍ le, ngaˇ hinˉ g'a maˇ k'oˆ law mehˍ le. Mvuhˇ awˬ พื้นที่สีแดง le หกจังหวัด le, a naˍ โควิด hpehꞈ maˇ kuiˬ mvuhˇ awˬ le, kanˉ maˇ g'a te ve oˇ teˇ moˍ htaꞈ เยียวยา k'oˆ ve le, nyi hui teˇ moˍ teˇ kaˬ le le le, mvuhˇ teˇ moˍ ceh tiˉ le, หกจังหวัด awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le. Mvuhˇ awˬ kuˉ hteˇ teˇ taw suhˉ yawˇ hui oˇ ve, yawˇ chehˇ leh hk'e kanˉ te chehˇ ve le, แคมป์คนงาน k'oˆ ve, oˇ hk'e ve ไซต์ก่อสร้าง teˇ naˉ ก่อสร้าง te caˇ leh chehˇ kuiˬ ve oˇ hk'e ve, hoˆ a ve teˇ moˍ awˬ pon k'oˆ chehˇ ve k'oˆ ve, หกจังหวัด lawˬ ve awˬ hk'aw lo le oˇ ve le g'a hoˆ a ve, oˇ ve teˇ moˍ a ceh tiˉ ga piˇ ve ceˇ. Oˇ ve awˬ kanˉ maˇ te caˇ maˇ ga piˇ a k'o maˇ hpehꞈ-oˬ le. A ma yuˬ caˇ-oˬ le. Awˬ lawn hto maˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, G'uiˬsha bon pa taw haˆ haˆ mehˉ k'ai piˇ sheˍ ceˇ yoˬ le. โควิด-19 มีเท่าไหร่ครับ ceˇ hk'aˬ ma naˉ, 220,000 g'aˇ paˇ-oˬ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, teˇ haˉ le le liꞈ sa taˇ k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ mehˍ ceˇ, dawˇ maˇ tawˆ-oˬ. Nawˬ tiˉ dawˇ maˇ tawˆ chehˇ ve maˇ heˆ, chi ma ma hk'a shuˍ g'a hpfuhˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, nyi ma awˬ g'aˇ cawˬ piˇ le teˇ g'aˇ le le le. Ngaˬ mvuhˇ k'awꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ maˇ ciˉ ca vuiˬ leh le, shawˉ k'o yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ liꞈ maˇ heˆ k'o leh aˉ hk'aw g'a chehˇ tehꞈ, maˇ maˇ ca vuiˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo saiˍ teˇ maˬ uˉ suhˍ chaw teˇ g'aˇ mui-a ve le. Ngaˬ yawˇ oˇ kaꞈ mui-a ve g'a mawˬ leh ngaˬ kaꞈ nyi ma kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ-ehˍ k'ai laˇ ve. Ngaˬ hui law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui kaꞈ jeˬ kaꞈ cha jaˇ leh dawˇ haˍ chehˇ ve naˉ. K'o yaꞈ hk'aˇ htaˇ chaw mawˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e yawˇ hui awˬ hk'e teˇ nyi pon teˇ nyi g'aˇ ga caˇ ve a pa taw leh, ngaˬ hui kehˉ kaꞈ k'awꞈ dawˇ haˍ jaˇ ve hkawˇ le. Dawˇ te oˇ hk'e te chehˇ laˇ ve g'a mawˬ leh awˬ hk'e nyi ma kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ laˇ ve le. A ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui aꞈ kehˉ shu awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve chaw kaꞈ k'awꞈ cawˬ sheˍ law. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo le awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chi awˬ hk'e shawˉ awˬ k'o aˬ ma caˇ tuˬ ve leh naˍ, shawˉ naꞈ meh aˬ htoꞈ ma awˬ tsuhˇ caˇ cawˇ leh naˍ, shawˉ hpeuꞈ aˬ ma awˬ tsuhˇ caˇ cawˇ leh naˍ, ngaˬ hui oˇ hk'e dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, chaw teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e shawˉ k'o caˇ tuˬ maˇ cawˬ, hk'e te tuˬ ve le. Dawˇ nyi, ngaˬ hui awˬ hk'e shawˉ pawˍ naꞈ aˬ htoꞈ ma awˬ tsuhˇ caˇ cawˇ leh naˍ dawˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e shawˉ k'o aˬ ma yuˬ caˇ tuˬ ve le. Peu daꞈ ve le. Peu daꞈ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, chi hk'e ve teˇ awˬ lawn ca mawˬ laˇ ve teˇ caˇ nyi ma hk'aw awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ, awˬ g'aˇ i jaˇ, haꞈ k'aˉ jaˇ, ga piˇ gaˇ jaˇ kaꞈ teꞈ chiˉ te maˇ g'a le ngaˬ hui kaꞈ. Ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui ceh kaꞈ hk'a caweh hpehꞈ chehˇ ve a pa taw leh awˬ hk'e, teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma taˇ luˬ. Teˇ pawˆ le le nawˬ hui dawˇ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui meh aˬ ma te hk'e ceh ceh hpehꞈ haˍ leh naˍ, ceh maˇ maˇ tuꞈ leh naˍ dawˇ law k'o awˬ hk'e, nawˬ aꞈ kehˉ dawˇ haˍ leh nawˬ aꞈ kehˉ tuꞈ jaˇ ve chaw peh jaˇ sheˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le awˬ viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve nyi ma hk'a dehꞈ cawˬ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui hk'aˬ le maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ ve chaw cawˬ law k'o awˬ hk'e taˇ leuˇ piˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve chi awˬ hk'e, chi nawˬ g'awˇ poˬ leh ngaˬ chi k'awꞈ k'oˆ k'ai leh. Hk'e k'o le, ngaˬ teˇ yaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve le, chi teˇ hkui ngaˬ เพจ Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpaw ve chi le, teˇ nyi leh le สร้างรายได้ le hpu ca g'a laˇ k'o le chi lehˬ le, ngaˬ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve, ngaˬ g'a yehˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ sawˍ tawˆ a k'o le g'a ve awˬ meh teˇ hpaˍ chaw, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ ga daꞈ a dawˇ ve le hk'aˬ ma g'a naˍ maˇ g'a naˍ toˇ maˇ suhˍ sheˍ le. Chi teˇ hkui เพจ hpaw ve chi le, teˇ hkui toˉ k'o hpu maˇ g'a heꞈ le, สร้างรายได้ maˇ g'a heꞈ le, teˇ meunˍ g'aˇ maˇ biˇ heꞈ ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi leh teˇ meunˍ g'aˇ biˇ a laˇ k'o le, aˬ miˍ hpu, internet hpu le, ngaˬ huiˉ maˇ ve g'a hpu a ciˉ sawˍ tawˆ a k'o le, g'a taˍ ve awˬ meh teˇ hpaˍ law k'o le, a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve le, tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw htaꞈ ga daꞈ tuˬ awˬ pon hpu diꞈ ehˉ kaꞈ teˇ hk'aˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon dawˇ law a ve mehˍ le. Ngaˬ chi hk'e te dawˇ g'a laˇ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ teˇ nyi leh g'a laˇ k'o le, yaꞈ shawˉ kaꞈ aˉ nyi htaˇ law ma le awˬ nyi paˍ นพดล meh ve le nawˬ, yawˇ kaꞈ hk'o hpiˇ ka teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yaˇ nehˬ ehˉ le, yawˇ kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ law k'o, hk'a caweh haˍ ve haiˬ ve leh le mawˬ htawꞈ g'aꞈ leh, อุบัติเหตุ hpehꞈ leh uˉ k'oˍ chi maˇ hpehꞈ piˇ law le yawˇ kaꞈ le. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve k'oˆ ma. Hk'e te leh ngaˬ k'oˆ piˇ ve le, teˇ nyi leh ngaˬ สร้างรายได้ g'a laˇ k'o le, yawˇ internet maˇ cawˬ k'oˆ laˇ ve โทรศัพท์ le, hk'e k'o sim teˇ maˬ vuiˬ laˇ k'oˆ piˇ ve le, internet teˇ hk'awꞈ yehˇ g'a ve le. Chi ve kaꞈ le ngaˬ kaꞈ dawˇ law a ve le, loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ga daꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ law a ve le ngaˬ hpehꞈ haiˇ Laˇ huˍ yaˇ hpaw a ve chi le. Chi teˇ hkui teˇ meunˍ g'aˇ maˇ biˇ heꞈ k'o le สร้างรายได้ maˇ g'a naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ meunˍ g'aˇ biˇ a laˇ k'o le, hpu g'a puiˉ a laˇ k'o le ngaˬ dawˇ cheˇ a ve mehˍ le. Ngaˬ yuˬ kuiˬ yuˬ cawˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ yuˬ aˉ k'o le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ ga daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon dawˇ law a ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ le. Chi teˇ hkui awˬ g'aˇ hpfuhˇ maˇ cawˬ le ngaˬ huiˉ ma le. Aˬ miˍ hpfuhˇ internet hpfuhˇ le teˇ yanˇ le le kaꞈ yuˬ a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve hk'a suh le, yuˬ tawˆ leh te a ve le. G'a kuiˬ maˇ cawˬ naˉ le, yaꞈ hk'aˇ tawˆ e kuiˬ te le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Htaiˇ hkawˇ Htaiˇ liꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ leh le, cuˇ caˇ leh te a ve le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o chi teˇ hkui awˬ ha nyi leh zaꞈ kaꞈ hpehꞈ ve le, maˇ te kaꞈ hpehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a shu yawˇ Laˇ huˍ htaꞈ haꞈ ve htaꞈ pa taw te taˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ naˉ le, teˇ nyi leh สร้างรายได้ g'a puiˉ ve law k'o kaꞈ le, a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ k'awꞈ ga daꞈ k'ai tuˬ dawˇ law a ve mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ awˬ bon jaˇ le ngaˬ hui chi hk'e le awˬ hk'aw awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ g'a yehˇ chehˇ mehˍ le. Mai law teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, mai chi hk'e le ve naˉ, chi hk'e teˇ g'uiˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ le Kaˇlaˇ miˬ chehˇ ve chaw taˇ laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi hk'e g'a te chehˇ ve kaꞈ le, chi hk'e g'a te chehˇ ve hk'e k'o awˬ bon jaˇ le. A pa caˬ lonˉ hui kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon jaˇ le. Awˬ pa leh awˬ viˉ paˍ awˬ viˉ ma teˇ g'uiˬ chehˇ a ve le, yawˇ hui hk'e ga laˇ ve hk'e k'o, chi hk'e te leh awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve pa taw yawˇ hui kaꞈ ga laˇ ve kaꞈ awˬ bon jaˇ naˉ. Hk'e k'o yawˇ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a lehˬ chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ k'awꞈ dawˇ nyi chehˇ ve chi awˬ hk'e awˬ yanˇ le, chi hk'e le ve COVID chi hk'e le teˇ k'awꞈ hpehꞈ leh awˬ hk'e, g'uˇ suhˍ hpawˇ mvuhˇ chaweh k'awꞈ te k'ai laˇ awˬ hk'e hk'e te tuˬ naˍ maˇ suhˍ le. Oˇ ve chi dawˇ haˍ chehˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'e ha pa hpfuhˇ maˇ g'a maˇ kaꞈ, teˇ ha pa le le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hpu g'a chehˇ a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, kanˉ maˇ g'a te te laˇ k'o, chi ngaˬ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ k'aw mehˇ jaˇ k'oˆ ve, caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ, aˬ ma yuˬ caˇ tuˬ ve le oˇ hk'e ve, mehˇ chawˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ, chaw ceˇ mehˍ k'aw hpehꞈ ve chi yaꞈ shawˉ ngaˬ kaꞈ g'a kaˇ ve le. Yawˇ chi kanˉ maˇ g'a te awˬ miˇ ma kaꞈ yawˇ baˬ ve ceˇ, hk'e te leh yaˇ cawˬ ve ceˇ, yaˇ kaꞈ yawˇ geh baˬ laˇ ve ceˇ le. Hk'e te leh yawˇ dawˇ haˍ jaˇ ceˇ, yawˇ awˬ maˇ g'a caˇ kaꞈ hpehꞈ awˬ k'o naˉ, yawˇ yaˇ chi awˬ maˇ g'a caˇ k'o maˇ hpehꞈ awˬ k'oˆ ve le. Hk'e te leh shu k'o, yawˇ k'oˆ ve le, a ciˉ ga laˇ oˇ le, caˇ tuˬ ga laˇ hpu maˇ loˍ, caˇ tuˬ ga laˇ k'oˆ leh lawˬ ve ceˇ. Chi kaꞈ le k'aw mehˇ jaˇ le, chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh ga daꞈ g'a k'ai tuˬ le, awˬ hk'aˇ ca chehˇ a ve le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le. Nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ chi ngaˬ nyi a chi a suhˉ htaˇ kaꞈ nawˬ hui teˇ k'o teˇ pawˆ k'oˆ piˇ oˬ le. Chi teˇ hkui teˇ maˬ dawˇ nyi chehˇ ve chi hk'e ngaˬ hui รายการ chi ve le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve รายการ chi aˉ poꞈ te tawˆ a tehꞈ dawˇ chehˇ a ve le. Hk'e te leh te tawˆ leh awˬ hk'e hawˇ a dawˇ ve le. Hawˇ leh awˬ hk'e awˬ mehꞈ g'a laˇ k'o le, awˬ mehꞈ g'a laˇ k'o awˬ hk'e ngaˬ hui oˇ ve htaꞈ yuˬ leh awˬ hk'e hpu diˬ teˇ diˬ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ te leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ga daꞈ g'a tuˬ ve htaꞈ oˇ ve dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e teˇ g'aˇ le le naˉ, teˇ g'aˇ le le hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui leh awˬ te tawˆ laˇ law k'o hk'e awˬ g'aˇ g'a piˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve mehˍ le. Chi awˬ hk'e a shu yawˇ awˬ pon te mehˍ le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'e hpu diˬ ehˉ teˇ diˬ tawˆ la leh awˬ hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˇ a shu yawˇ chaw yawˇ ga daꞈ g'a tuˬ ve le. Chi teˇ maˬ ngaˬ dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e dawˇ law jaˇ mehˍ le. Ngaˬ teˇ k'o chi ve teˇ maˬ maˇ heˆ law k'o awˬ hk'e oˇ hk'e maˇ te law k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpu kaꞈ ca haˍ jaˇ le. Peuˬ laˬ htaˇ law k'o ngaˬ chi hk'e ngaˬ maˇ cehˉ kaꞈ maˇ dawˇ haˍ jaw. Oˇ htaˇ 2516-17 htaˇ law k'o ngaˬ kanˉ Uber ca g'aꞈ e ve le, Grab ca g'aꞈ e ve, chi hk'e ca g'aꞈ e ve kaꞈ teˇ haˉ ve laiˉ hinˉ laiˉ hinˉ g'a ve le cawˬ ve naˉ, teˇ haˉ haˉ law k'o laiˉ hinˉ kaꞈ g'a ve le. Chi hk'e hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ teꞈ chiˉ maˇ dawˇ haˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a ceh dawˇ haˍ ve yoˬ. Aˬ ma te leh k'oˆ k'o g'a kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui kaꞈ ha pa hpfuhˇ ceh chi mehˉ g'a leh awˬ hk'e k'o le ngaˬ huiˉ ma kaꞈ ha pa hpfuhˇ ceh g'a leh ngaˬ huiˉ ma kaꞈ shaˉ kaꞈ g'awˬ haˍ la oˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ huiˉ ma pehꞈ ngaˬ huiˉ ma g'a pehˇ yehˇ ve naˉ le, g'a shawˍ yehˇ ve le. Hk'e k'o, shu htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve. Oˇ teˇ maˬ te leh awˬ hk'e ngaˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chi awˬ hk'e, ga daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve laiˉ g'aˇ le. Chi hk'e oˇ hk'e te loꞈ la laˇ k'o teˇ pawˆ pawehˇ k'o k'awꞈ meh jaˇ le. Oˇ ve ngaˬ k'oˆ ve a sheh ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ ve naˉ, ngaˬ hui k'o hk'e hpu maˇ cawˬ kaꞈ le, shawˉ naꞈ k'o aˬ htoꞈ ma caˇ cawˇ leh naˍ k'oˆ ve a leuˆ caˇ tuˬ a ciˉ cawˬ heꞈ naˉ. Hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o hk'e shawˉ k'o aˬ ma yuˬ caˇ tuˬ ve le k'oˆ ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve le. Oˇ hk'e dawˇ haˍ chehˇ ve k'o, dawˇ haˍ jaˇ k'oˆ ve ngaˬ oˇ ve teˇ hpaˍ law k'o hk'e ngaˬ chaw naˬ cawˬ le. Chaw naˬ peuˬ laˬ htaˇ law k'o yawˇ ve HIV geh leh awˬ hk'e chaw teˇ moˍ law k'o awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ hehnˇ naˉ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o kanˉ g'a gaˬ caˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve. Hk'e k'o shehˆ moˍ teˇ moˍ law k'o baꞈ maˇ cawˬ leh awˬ hk'e ngaˬ hui hk'e le laˇ htaˇ baˆ ga ve kaꞈ maˇ g'a ve pa taw leh g'aˇ ca ga caˇ e kaꞈ sheˉ hkui kanˉ caꞈ kuiˬ maˇ cawˬ le. Teˇ yanˇ k'o baꞈ maˇ cawˬ, naˆ tsuhˇ vaˇ se kaꞈ maˇ g'a k'awꞈ juˇ a k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ k'ai maˇ gaˬ ve le. Oˇ teˇ moˍ lehˬ teuꞈ jaˇ ve mehˍ le. Chi ve awˬ hk'e yaꞈ nyi shawˉ ceh awˬ pon dawˇ nyi chehˇ mehˍ le. Ngaˬ dawˇ ve chi awˬ hk'e g'uˇ suhˍ hpawˇ vuiˇ chaweh ve htaꞈ dawˇ nyi chehˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e k'oˆ laˇ ve naˉ hk'e k'o, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ chehˇ ve kaꞈ k'oˆ laˇ naˉ, awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ leh naˍ maˇ heˆ leh awˬ hk'e saˍ laˍ saˍ laˍ pa saˍ laˍ ma-oˬ, nawˬ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'e awˬ te lonˉ chehˇ ve pa taw leh hk'e ngaˬ caꞈ hk'a ciˉ cawˬ feu yaꞈ a laˇ, hpuiˇ muiˉ suhˍ a ciˉ cawˬ feu yaꞈ a laˇ, aˉ hpeꞈ aˉ lehꞈ ciˉ cawˬ feu yaꞈ a laˇ, nawˬ aˉ hk'aw tehꞈ leh hk'e oˇ shuˍ luˬ ve htaꞈ teˇ caˉ k'awꞈ shoˍ piˇ a. Oˇ hk'e maˇ heˆ leh awˬ hk'e, oˇ hk'e te cawˇ leh naˍ, ngaˬ ciˉ haˉ chehˇ ve chi teˇ taw pa haˉ cawˬ law k'o hk'e, nawˬ nyiˇ g'aˇ k'oˆ a laˇ k'o ngaˬ hui oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ chehˇ ve leh awˬ paˇ paˇ chehˇ maˇ vuiˇ law k'o ca taˆ caˍ piˇ a. Oˇ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ hpehꞈ a naˉ le. Awˬ hk'aˇ ciˉ piˇ a laˇ maˇ heˆ law k'o hk'e, ngaˬ nyiˇ g'aˇ haꞈ k'aˉ jaˇ k'oˆ kaꞈ tuˬ a ceh haꞈ k'aˉ g'a ve le. Maˇ ga piˇ k'o le, ga piˇ kaꞈ maˇ g'a. Haꞈ k'aˉ leh maˇ ga piˇ k'o haꞈ k'aˉ ve ceh g'a ve le. Hk'e k'o, oˇ haꞈ k'aˉ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ chaw tu la maˇ gaˬ awˬ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ ve law k'o le, oˇ tuꞈ chehˇ ve chaw kaꞈ tu la gaˬ ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui maˇ te nawˬ hui maˇ maˇ taˍ maˇ te ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui maˇ kaꞈ hpu diˬ yuˬ a leh aˉ poꞈ te tuˬ ve maˇ cawˬ heꞈ ve htaꞈ pa taw te maˇ g'a heꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o chi ngaˬ hui maˇ kaꞈ dawˇ teh a ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ cuˇ caˇ nyi le hk'aˬ hk'e kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ hk'e hpu maˇ tawˆ la sheˍ ngaˬ k'oˆ chehˇ ve nawˬ hui leh awˬ hk'e caˬ suhˍ caˬ hk'a awˬ leuˉ cawˬ law k'o, taˇ laˇ leh awˬ diˬ ehˉ teˇ biˬ tawˆ la tuˬ ve le. Caˬ hk'a diˬ, caˬ hk'a teˇ hpuˆ tawˆ la tuˬ ve naˉ, oˇ ve tawˆ la laˇ k'o ngaˬ k'oˆ chehˇ ve oˇ ve htuˉ te leh awˬ hk'e caˇ tuˬ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ maˇ cawˬ, dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ moˍ awˬ pon k'oˆ leh awˬ hk'e te tawˆ la laˇ k'o, ngaˬ dawˇ law k'o le, a suhˉ htaˇ ngaˬ hui mvuhˇ awˬ yaˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ca ga piˇ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw teˇ hpaˍ naˉ ngaˬ hui nyi leh awˬ hk'e htuˉ te leh caˇ tuˬ maˇ cawˬ oˇ hk'e le teˇ g'uiˬ tawˆ la laˇ k'o hk'e feu piˇ leh ga piˇ tuˬ ve le. Oˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ oˇ ve teˇ maˬ dawˇ nyi chehˇ ve naˉ, hpu diˬ maˇ heˆ kaꞈ caˬ hk'a laˇ, aˉ hpeꞈ laˇ, aˉ lehꞈ laˇ le caˇ tuˬ ve hpuiˇ muiˉ suhˍ teˇ g'uiˬ laˇ le oˇ hk'e ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ law k'o hpu kaꞈ loˍ ve maˇ heˆ ceh k'oˆ ma. Caˇ tuˬ ceh k'oˆ ma loˍ jaˇ ve hpu cawˬ kaꞈ ca k'awꞈ vuiˬ caˇ maˇ gaˬ ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve le teˇ hpaˍ k'o le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ yawˇ mawˇ htaˇ haˉ ke hpehꞈ leh, hpu chi awˬ hk'e awˬ leh meuˇ gaˬ la teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ law ce le. Hk'ai taˇ haˉ chehˇ leh teˇ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ ve pa taw, hpu chi awˬ bon maˇ cawˬ law hk'e k'oˆ chehˇ mawˬ le. Chi hk'e ca hpehꞈ la puiˉ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chaw ngaˬ hui maˇ dawˇ teh a ve awˬ hk'aˇ naˉ le. Hk'e k'o chaw biˇ la g'a tuˬ ve chaw le G'uiˬsha yoˬ le. G'uiˬsha yawˇ te biˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui maˇ kaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ le tuꞈ hkanˍ chehˇ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve htuˉ te ve le. Oˇ hk'e ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon le kanˉ hk'a gu a ve le. Chiˇ g'awˬ piˇ a le. Hk'e k'o hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ liꞈ bvuhꞈ ka laˇ le awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ leh naˍ le. Awˬ lawn cawˬ a, awˬ lawn cawˬ, hk'e k'o le, awˬ lawn cawˬ a mehˍ ce, ส่งได้ที่ไหน ce le. Taˇ laˇ gaˇ ve tehꞈ tehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o Messenger hpawˇ htaꞈ laˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ ngaˬ hui maˇ dawˇ law ve le hpu teˇ diˬ ehˉ tawˆ la leh le, ga daꞈ k'ai tuˬ ve a dawˇ law ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ caˬ suhˍ caˬ hk'a oˇ ve kaꞈ feu laˇ kaꞈ hpehꞈ a le. Teˇ hkui ngaˬ nawˬ hui leh awˬ hk'e Messenger hk'aw ciˉ te keu laˇ. Hk'e k'o hk'e awˬ lawn k'o teˇ hpaˍ k'o te mi te uiˍ jaˇ leh caˬ hk'a peh ve le. Hk'e k'o caˇ tuˬ g'a caˬ maˇ heˆ law kaꞈ ngaˬ hui oˇ loˍ jaˇ ve, loˍ jaˇ chehˇ ve chaw cawˬ law k'o kaꞈ โทรศัพท์ te keu laˇ leh awˬ hk'e le. K'oˆ a laˇ. Haꞈ k'aˉ jaˇ le ceꞈ yawˇ k'oˆ ve le, yoˬ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ, ngaˬ hui hk'e ve law k'o baꞈ maˇ cawˬ leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Laiˉ g'aˇ cawˬ le, laiˉ g'aˇ le, ngaˬ geh awˬ kaꞈ caˉ daꞈ loꞈ la ve, ngaˬ kaꞈ hpu maˇ cawˬ leh k'awꞈ ga piˇ a tuˬ maˇ cawˬ ve k'oˆ ma le, laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve le. Ga piˇ gaˇ jaˇ le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hteˇ k'oˆ k'o le, ngaˬ huiˉ ma hk'a ngaˬ huiˉ ma kaꞈ hk'a caweh heh tehꞈ chehˇ a ve naˉ le. Hk'e k'o ga daꞈ tuˬ ve maˇ cawˬ ve le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ hk'aˇ ca chehˇ ve le. Haˍ g'awˇ jaˇ kaꞈ chaw yaˇ chi awˬ hk'e A shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haˍ g'awˇ ve ceuˬ teꞈ chehˇ maˇ heˆ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ hpawˇ taˇ haˍ g'awˇ tcuh ceˇ k'oˆ ve. Hpu shi haˍ g'awˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, yaꞈ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ taˇ haˍ g'awˇ k'oˆ ve le. Hk'a peu-eˬ g'awˇ piˇ loˬ, hk'e teˇ pawˆ lehˬ hk'a peu-eˬ g'awˇ piˇ. Maˇ cawˬ ne k'oˆ peuˬ ve chaw saˍ laꞈ ma nyi ma daꞈ jaˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ. Nawˬ huiˉ ma yehˬ k'a kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Saˍ laꞈ pa saˍ laꞈ ma-oˬ, nawˬ hui dawˇ law-a ve hk'e le biˇ la piˇ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ceˇ. A loˬ, saˍ laꞈ teˇ ca mehˍ hawˍ daꞈ puiˉ ceˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, G'uiˬsha geh bon lawˬ nawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ hk'e le hk'e k'o, chi g'awˬ ve le yaꞈ sheh le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ yanˇ tuˉ hk'a caweh gaˬ law le. Chi htaꞈ pa taw, hk'e k'o le, chi htaꞈ pa taw yaꞈ puiˉ haˉ shiˍ laˇ kaˇ laˇ tuˬ ve awˬ lawn lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo le, yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ huiˉ ma k'oˆ k'ai-a ve htaꞈ le dawˇ hk'aˇ g'a ga piˇ laˇ le. Hpu shi piˇ laˇ, ga laˇ maˇ g'a kaꞈ le dawˇ hk'aˇ g'a ga piˇ laˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ Facebook page Haiˉ Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ na chehˇ ve maˇ k'oˆ le, YouTube le Lahu Voice Thailand k'oˆ ve hpawˇ na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ na la ve maˇ jaˇ le. Yaꞈ sheh 250 hk'e kaꞈ gaˬ mawˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ Laˇ huˍ hkawˇ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ leh shawˉ pawˍ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh daꞈ daꞈ ve awˬ lawn daꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ mawˬ daꞈ-a mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ leh caˬ hkaˇ bon naˉ le รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, shawˉ pawˍ teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ daꞈ. Hk'e k'o hk'e laiˉ ceuˬ awˬ lawn te keu ve YouTube hpawˇ ca hpaw na sheˍ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Shaˍ ma te message teˇ